Déwa Ratu mara kedap yang mapupur mara masugi. Hah? Jak plak, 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 jak plak, jak nebles pesu, oh, jak. Apa puji ama? Tuh, beliau paling pelui-pelui ya. Oh, gitu? Paling jaruh polone. Adi gitu? Kudang song nggak banget tuh. Hello. Mana pang idang yang meli baas, imbu ada baas, masih nying lek-lek. Oh. Apa nih sih? Ané kembung-kembung, ané mentak-mentuk, ané mengkeb ngenah jadi. Apa contohné tuh? Ané kembung-kembung, ané mentak-mentuk contohné? Pasti Sugita adané. Bendésa, Mas. Bendésa. Makané manjulukan. Inggih. Bendésa ngai-ngai. Sangkaning gelah ngemang ia pasesuluhan. Tuh, mawinan gelah kasengguh dini yén paman. Praratu ané luih. Tuh, ané madan pring utama. Tuh, ané kasengguh gelah. Cai, kok dong gawen waktu ngelah bumin cina pangrahayu, duga ban cina ampes, selonggong gelah wakene, praga! Praga! Apane praga? Konen ada hitungan apa jawab praga? Praga! Ah! Lambat, lambat. Barengan engkep pekek, jet. Barengan gambarnya ajak gerakannya barengan engkep pekek, jet. Nah, ulang, ulang, ulang. Ulang. Mainan nih, mainan. Timpalé demen, raga milu demen. I Dolar mati ngujang, ci idup bareng mati mara setia kawan adané. Saya orang Malaysia. Orang Malaysia. Kamu manusia. Di mana tinggal? Di Malaysia. Lah, di Bali? Di Segara. Di Segara. Iya. Pas saya kena tabia. Iya, iya. Dah jaba liu munyi cara bébék, bébék, bébék. Liu munyi ngobrol janji, wa, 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 wé, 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 wé. Jungklang-jungkling mencintai, nguda beli mengingkari, aduh sakit hati ini. Beli dot lakar nelpon tekén adi sing juari. Bodoh. Ujan ning tengah kamar. Beli dot lakar nganggur umah adi sing juari. Cara punya Awak cenik, amun tuh tegané kan kudiang tuh. Sira ngelah barang mriki menyonyok demen sing. Ngudiang kak sing juari nelpon. Biasa, sing ngudiang sing. Nah. Sing juari. Udah kamu, Gena. Wah. Kéngkén dong. Kéngkén, ya? Bisa tetanus bungut jangan. Ada kata? Cuma sama bara ngosor. Nguda-nguda buah waniné melinang gelang semangka. Dua-dua cara beliné barang bangka beli masih kanggo. Oh. Gadang-gadang lakoniné piu kayu. Nasa punya. Artiné? Majang-majang cara iya ni. Hah? Melayu yang anak tua. Saya minta uang saya dikembalikan. Nah. Uangnya sudah tidak ada, Tuanku. Kamu di mana uang saya? Tolong ke raja. Oh, ini raja. Saya raja Malaysia. Oh, peturu raja berarti ya. Swastiastu. Inggih. Ida dané para penonton sareng sami sané gumanti wangiang. Titiang saking Sekaa Drama Gong Komedi Pucuk Bang Kabupatén Bangli. Wenginé mangkin, abdi ngaturaken punang carita mamurda Pring Utama. Pring Utama. Pring Utama. Lampah titiang. Duh ipun kakunangan Arum Sasih. Mangda sida pacang ngulati kaunangan. Majalan antuk punika. Gung rena pangampura gumanti tunas titiang. Yén pradé wénten maka kirang langkung titiang ri sajeroning ngaturang sesolahané wenginé. Dados ring punika, majeng ring para sang wikan widagda ngeninin sesolahan drama gong. Mangdané ngicén titiang piteket-piteket. Ngicénin titiang pawarah-warah. Lamakané sida anggén titiang bekel. Anggén titiang gaguat nglanturang urip kapungkur wekas. Kirang langkung ledang ratu mampurayang. Inggih. Ida dané para penonton sareng sami sané gumanti wangiang titiang. Wantah kadi asapunika maka purwakaning atur titiang. Maka wasananing atur, Om Sriyam Bhawantu Sukham Bhawantu Purnam Bhawantu. Om Santi. Om. boy. Eh, dirimu aja nenek. Swastiastu, kena jero mangku, kena. Swastiastu, kena jero mangku, kena. Nggih, swastiastu jero mangku, nggih. Sejarah, cingak mbok jero mangku nah. Mara ngusud liman tiang. Jaka dirasa ngejer jero mangku. Jero mangku sinampura, titiang ngaturang ayah nggih jero mangku nggih. Titiang jelema jero mangku. Nggih. Niki sira pesan niki adik-adik niki. Sira madué pici-pici niki nggih. Ah? Aduh, aduh, nggih, swastiastu, bapak-bapak, titiang para undangan, pamekas undangan makasami. Mumpung tiang jomblo, ten kénten aji. Mbok nggih tiang izin nggih, tiang ngrereh pacar dumun nggih. Nggih. Dados tiang ngrereh pacar niki. Dados, nggih, yén boya dados banget ya kan. Aluh tiang jani tuh. Hah? Nyén éndah? Ané cén? Né mengkeb tuh? Ané potong ané cara gerang materin tuh? Aduh, nénék, beli Rendra. Nenda. Beli Nenda. Beli Nenda. Jangan gitu kamu, sayang. Oh, né ada beli Nenda tuh. Iya, bang tahu amat né, bang, ada tiang tuni ke WC. Eh, beli Nenda, nénék tuni ngajakin mau foto, mara tiang nakona. Beli dija WC dini nak ditu joh ké. Mriki adén tiang nyak, nyak, kéto bané. Aluh orang nyak mara reken di WC kadén tiang nak kekalir. Iya tahu-tahu ja becak apa nyonyok tiang. Ah, beli Nenda né mara nak bajang. Aja. Ah, segera néwang tiang seka penabuh niki dah gambar tiang nggih, tiang kal magending nggih. Tiang magending. Jero mangku tiang magending. Tiang magending. Nggih. Magending tiang, Pak. Beli tiang magending nggih. Jero mangku tiang menyanyi nggih, jero mangku nggih. Nggih, tiang menyanyi jero mangku. Jero mangku menyanyi napi mau nyonyok? Nggih. Banding tiang. Sugra jero mangku. Yén kayun jero mangku nyonyok sepon dados. Kal magending tiang kal ngalih jodoh. Siap. Masih bisa magending. Hah? Inget ké Beli, hubungan adang kembang, mik mangalap nglangunin hati. Liu trunané mangedotang déwék ragan titiangé. Dadi bajang, gadis tali sakadi. Ho, ho, mawar melati. Aji tawang aja ngelirik-ngelirik tiang aja, Mbak. Aji, mana gitu. Sareng ibuné mriki. Ah, ring dija ibuné niki? Ya, pang ten suud ngigel timpuk kok, kemudian punya tanah ya. Sané cén ibuné niki? Dados tiang uning. Nggih, swastiastu, tiang Bapak undangan nggih. Makejang Bapak. Tiang manis Bapak. Makejang nak sareng Mok Gék. Nggih, Mok Gék sareng Gék. Pang ten sebab cara samping ngeleb ya. Aduh, kéné suba dah. Dados nyanan jani dini layang adin titiang di menang né lantas titiang dini ring jagat Panglipur. Ah. Kénkén banget déwéké jani ngabet dong. Ah, pang dadi nyén madané nak luh luwih, pang sing nyén dadi nak luh luwu. Ah, ngapik né madan kabajang apalagi dini gumi seni. Ah, kénkén carané melestarikan gumi néné di Panglipur néné pang sing obang-ambing. Ah, pang tetep seni majalan, pang, apa néné, yén nyidang pang kanti ka dura negara. Tepuk tangan mun ring Banjar Panglipur, semangat luar biasa. Tumbén titiang mangatur ngayah mai demen liang adin titiang penyanggra luar biasa. Oh, duni mara neked tiang di tongos mapayas, mébah ada ibu PKK nang ajak amolas ngaba kapar. Pih, Déwa Ratu, encik kiplak, encik kipluk, encik kiplak, encik kipluk, encik kipluk. Déwa Ratu jaji ping serining telat segera pitu. Ajan Déwa Ratu, napi tiang kadén sediang? Téh, kopi, susu, jaja, nasi, roko, kayang pejati, besediang, mekacak, mekaluk. Oh, ungkulang tiang sibuk mapayas. Sing bakat amah bengal jemau. Saja né kéné. No, jani menyamo lantas dadua dini to. Apalagi titiang jani dadi ketua pemudi dini. Di Panglipur. Bajang désa. Mula kéto. Tolih nak mara pesu ké tiang mara muncuk cunguh tiang ké pesu kuak-kuak né. Eh, dasar beli mula, ha? Nyi orang béncuang. Nyi orang béncuang. Eh, tiang orang béncuang. Tiang orang béncuang. Hah? Tiang orang béncuang. Nak mula béncuang. Aja, nah. Eh, lagi sekali kamu bilang béncuang, tak cium kamu ntar ya. Aja, nah, menyamo lantas dadua nak kija kadén lakon, nah. Oh, Iluh Belong nak kija kadén lakon leng tuni. Paling mat mapayas to. Yén tiang banget dadi nak luh, dadi nak bajang kéné béh Déwa Ratu mara kedah tiang mapupur mara masugi. Oh, jeplak, plak, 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 jeplak, jeg 16 pesu, oh, jeplak. Mula kéto harus dadi nak bajang, harus sigap. Nah. Gamelan, sing gamelan sing pesu. Déwa Ratu lén bepait makilit. Hah? Apa né, yén kadi rasa yén cara paya di abing, kan? Lén bejoh di bedén, lén misi sunggi, budi alih pait, Déwa Ratu. Saja makin ngelajah beda mesin, Déwa Ratu. Déwa Ratu jadi ping sering lan cara pitu. Ajar bangun, bangun, main balik si Dori. Pas, pas. Déwa Ratu jadi ping sering kelas sekarang pitu menak jurang tuan patung mesti telu gedingan HP sunyi nak kicau. Percaya aja, Cang. Kayaknya. Yén tukang gamel, ya. Adi kata? Soalnya ada nostalgia. Maksudnya nostalgia kéngkén? Nih, aja tukang kenal, ya. Misi nostalgia. Asal benih makenang bejak ngas gambarnya. Misi nostalgia. Nyang, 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 nyang. Jret. Jret, betawang ilang ngencit, Cang. Uling taun kuda kadén gamel, no. Kudang taun ajak cang medem di terak kéné. Béh. Nih, takoné ya, takoné ya, oh. Nén malu tolih cang patuh muan cang jak néné. Patuh, patuh. Men bas anu, bas kudang tiban kadén ajak pula si terak patuh kuping ya. Ada cunguh. Adéknya bang mejang saham nah, yo. Oh. Jeneng. Ada cang ngejalan. Aduh, aduh, sing gitu. Oh, sing ada. Luar biasa, tepuk tangan untuk sampun bergenerasi niki. Penabuh luar biasa, ya. Aduh, suksma nah, Bli, nah. Makasih nah, Bli, nah. Banyak ngurung-ngurung kéné, meliun ngaé kéné nyén. Tiang kaliun, tiang masih ngaé pragina gitu. Pang wénten generasi luar biasa niki. Sampun wénten tabuh nih. Mangkin praginané pang wénten generasi alit-alit. Ayo, ayo kita belajar main drama. Nggih, drama gong puniki kénten. Angkala benyi uling kudang taun pecik cang pang dadi kéné. Uling tengah basang nyajak cang ngigel. Pang ada pantep nyi jani. Miratu. Pang ada diketon. Kéngkén men cang mecik. Hah? Ajén cang ulet. Don cem-cem ajén cang nyi ulet. Ngerotiang ajén cang. Oh, dong ulian mau ngajén cang nganu lolo don cem-cem. Nyi nak gedé ulian don cem-cem bené. Adi kéto? Tamat sarjana ulian loloh pang tawangi. Dan nyi aluh ngalih kehidupannya. Mé maksudné? Nak berat idup tuh. Nyi orang berat. Yén idup pé totonan tawang. Kéngkén. Yén sing ngelah visi dan misi untuk mempertahankan tradisi raga, hancur. Hancur. Nah, mawinan mémé sing nyak goyah. Adi kéto. Mungkin luwih naké ditu di Selat Tukad, mungkin luwih naké ditu di Selat Pasih. Hah? Mémé sing peduli. Adi kéto. Cara jani benyi namiang. Lingsir-lingsir dini dari Panglipur sangat luar biasa, wikan dané Déwa Ratu ni bené. Alih jani hasilné pang ada generasi menikmati. Pang ada penerus. Yén ogah uli pidan méh kénkén kadén suba guminé. Oh. Uli dija sing nawang. Uli dija sing nawang. Mémé mara macelep nyilih WC. Ah? Akatih sing ada lulu. Kéto? Akatih nying sing ada lulu. Aduh, pantes, bo. Pantes kénkén? Oh, yén ada té nak nyumang dini makita aja magumi dini, bo. Adi kéto? Ada nyanak nampat dong kéné blentak. Aduh, sing nak nampat mabo tanah ka kéné. Yén lulung, yén lulung mirip dini ada nak nuduk no. Déwa Ratu, demen atin tiang, Ratu tap Ida Dani. Kadén bakal sing ada nak mabalih. Adi kéto? Soalnya di 6 bulan yang lalu maan ngayah mai. Ah? Jero mangku kén tukang banten kén mabalih. Apa krana nyeramé nak mabalih tawang? Apa krana? Karena drama jani ini adalah drama panas dingin. Apa tuh? Gratis. Oh, gratis nih, Am? Nah, pang marérén lupa nabo. Nih, makuah tukang suling, makuah. Pragat banget. Tukang suling. Sing ada playboy kén yo. Adi kéto? Apa paling playboy? Adi kéto? Tawang ada ané. Nyén. Di Jepang tongosné. Apa tuh? Puncak Gunung Fujiyama. Tilo lili, tilo lali, tilo lili. Oh, Fuji, apa beli Fuji? Bapa Fujiyama. Oké, tuh. Mabapa bener kemunya nah. Ah, jelék asal mabapa. Man? Makumpi nah. Bapa Fujiyama, to baya paling playboy ya. Oh, gitu? Paling jaruh poloné. Adi gitu? Kudang song ngabang itu. Song apa? Kanti bujuh-bujuh bungutné ngabang song gerapa-grepe itu. To ba tukang suling paling jaruh. Ah, ah. Bébé mani upload to bacaan di Facebook. Ah, nih mitra cang pidan. Lewat ratu, pang makriung cacing terkenang masa lalu sih. Ah, biar negara krisis, penampilan harus tetap eksis. Batua kakéné nu ngitungan eksis? Yén batua sing rawat sing anget kan malukluk nasi. Oh gitu. Lén ya patut mulat dan cemcem, lén. Caranya? Nah, rawatlah diri. Dengan apa? Selain don cemcem, ada ben. Apa? Loloh kesimukan. Kayaknya tuh. Ngaé produk jani loloh kesimukan. Sing tawang don simukan, lemo kéné-kéné sing benawang don simukan. Maro? Ale-ale kan dia makilit-kilit tuh di pagar, nah, ada nempok tuh. Asal ada don mau bundut. Tuh, yo. Kecil, jelek bawaannya, tapi khasiatnya luar biasa. Iya. Iya. Tuh, bis-bis cekal rumah, bejak jén bawang, bawang bulé, tunuang, bawang. Jaga-jaga pagi-pagi, jelas gelas tuh. Wih, kencing lancar, makan enak, tidur nyenyak, bibir belah ada di empat. Ih. Bibir belah ada di pecah, anu, udah pecah pinggir tuh padahal itu. Pecah pinggir. Anu, apa? Kesariawanan. Kesariawanan. Apa itu? Tuh, bos, sariawan. Oh, sariawan. Jaga tuh. Kencing lancar, makan enak, tidur nyenyak. Begitu suud makan tidur, suud makan tidur. Amat tes itu. Oh. Mau gelo-gelo. Tadi beceleng. Langsung makan, langsung tidur, amat tuh. Oh. Gitu. Ah. Mana apa beda resepnya udah naik? Lé naik. Anggen. Engké deh. Mane-mane gén cang jani ngidang majalan, ah. Adi kéto. Cang ba 50 umur cang jani. 35 tahun ba di panggung, ba lincah, ba telah saja. Ah. Ora nak engké resepé. Lemon tea. Ah, engké deh, engké deh. Lemon tea. Ah, bedinga, bedinga jadi. Apa? Alamat tea. Wah. Enten mau balik TV nyipeng. Dasar. Ini madan peng alu polon. Engké apa tuh nih? Lemon tea. Oh, lemon tea. Lemon. Lemon. Jeruk. Jeruk. Tea. Tea. Teh. Teh. Lemon tea. Lemon tea. Teh rasa jeruk nipis. Oh, gitu. Setiap hari minum teh rasa jeruk nipis. Kéngkén? Kéné, Bu. Kéngkén dah? Berubah. Apanya berubah? Jeruknya nipis-nipis. Mana lo? Jangan nebal-nebal lah. Yé. Kulitné kan amat dah. Nya, ya kéto nebal-nebal lah, kéto. Cara cang kéné pesan. Setiap hari cang ke sablon. Apa? Ke sablon. Sablon. Salon. Oh, salon. Ini kenanya apa jadi intlek? Kalau sing leklek-leklek. Cang yang jani dadi bajang sumambung istri Jalalita. Harus tetap perawatan ke sablon. Duni gén cang grinding nasa. Begrinding, oh. Rebonding. Oh, rebonding. Mé, bajang apa kan sing nawang rebonding? Kabia penting kan misi ning. Daripada sing misi ning, magerundung dari na. Eh, sombong bén apa bén? Mau bleaching. Mau bleaching. Beli juga bleaching. Itu beli juga bleaching. Pangadi mising. Nah. Garang cicing. Ah? Jungklang-jungkling. Terus ing, ing. Jero mangku ing. Kaleng duni berpikir. Adi gitu. Mai aba ternak jero mangku no. Maksudné? Cung mirip di jeroné jero mangku. Hah? Kan ke bébék né aba mai no. Di keranjang bébék kan no. Jero. Hah? Berpikir kali ini. Né bébékné jam 5 di bedén né. Kéné bertradisi luar biasa, ke méja ban bambu dong. Ah, harus gitu. Bisa pelangkané berbambu. Ah. Mula tiang mula sia pelangkané. Ah. Oh. Adi bisa diu tiang dini. Pang nyak jani beno séhat terus gitu. Ah. Do bengangon rak kaca, plastik mika, no, no, no. Adi gitu. Jani bertradisi dini to. Ada kotak keben. Oh, begitu? Sendok kayu. Ah. Oh. Kalau Aqua sing ngidang ben. Ben, yang ngidang Aqua coblong angon ora ya. Aqua coblong pada. Mancan daar kan banyak. Bisa, bisa apa ben coblong? Sing ngidang tongin sing ngidang sih. Adi bisa liu ada kiai ini nih. Iya deh, bertradisi dini. Pengusaha rakyat di Penglipuran nih. Tiangé? Ah. Tawang. Tunang cangé paling gedé usahané dini. Nyén? Tuh, Pak Pawitra. Ijo. Dini berusaha kerajinan kayu. Oh, gitu. Ah, kerajinan bambu. Oh. Panakné tawangnya adané. Sing? Kadang nam lali ngalih-ngalih ni. Sing tawang? Di Pungki ada panakné. Cén ada beli Pungki. Cén. Oh. Tuh ada Pungki. Ah, cantik sekali loh. Nggih. Saya? Mbak Pungki. Nika yang namanya Mbak Pungki nggih. Nggih, tapi mohon maaf lebih cantik aku. Bah, sombong. Mohon maaf Mbak Pungki, aku nggak level sama kamu. Bah. Sing level tuh langsung nyiblong kedak ke kene. Iya, iya, tawang mulu. Ada gedé ni ada kene nih. Tawang. Iya, diasten nyén foto jaga kene cara talan sama kuping. Matun cingakné jero mangkuné paling sengaja mara gisi li maca pengejar. Pengejar ulian apa? Ulian gisi cambas kerah. Sing ngelah gaé saja. Nah, jani sih tuh. Heeh. Iraga sebagai bajang-bajang ada. Nggih, ah. Jani harus pang idang mempertahankan tradisi iraga dini. Harus. Da nyi ulapan pipis. Maksudnya? Para patanya nyipis gedé. Nyak benyi terpengaruh tekén masukan orang lain. Oh, gitu. Dosan kéngkén carané. Pang kanti bén kudang unah, pang nu tetep diradi bén pang meningkat, bén tradisi Pengkuburané dini. Oh, gitu. Ah. Pang harus dilestarikan, kéngkén carané bénan anak cucu onyang pang nepuk. Nah. Patuh cara pengisian malu makarya ané kéné, memang pertama berat, tapi ketika itu sudah jalan hasilnya nyata sekarang. Jani, alit-alit deh, onyang nepuk di sentana, ané pida-pida sih kita ya, jani tepuk, oh. Desa terbersih di Indonesia. Di Indonesia? Benar. Bahkan di luar negeri sudah terkenal. Oh, yén ada yang saget mengiming-iming, dosan yén nyana. Sing dadi jaga ada. Sama jaga. Menyen bas perlu das mungkin bas ya, Coba produksi raga kembangkan. Oke. Atau online. Pakailah sosial, apa dah tuh? Apa sosial media? Ah, Coba. Sosmed gitu. Wah, tua mesti ngeramal sosial media. Mana? Wah, pemikirnya mau tanah. Ah, sombong sing tadi nak itu. Dia nyiwane-wane kena tua. Keken. Sing ada cang ada nyi. Cang bisa ngaé nyi, nyi bisa ngaé cang. Ah, kéngkén? Wanén-wanén né, Boy. Kéngkén? Kéngkén, yén sing ada cang, sing ada nyi kéto. Hah? Men yén sing ada cang, man ngigel dini. Maksudnya? Cang lah acarané. Nah, cang mandum né, kalau mau lo aja cang ngigel. Nah, ada nak kéto. Ayo ngigel aja, cang. Ben mani aja acara. Hello. Mana pang idang cang meli baas, embo ada baas, masih nying lek-lek. Dagang cang kilo, kilo tengah lah benyi. Ai, yang lagi pang langsing, amah budak-budak. Engké anu mana? Secara iraga saja nih. Dak bahasa amun. Ngebe siap tengah kilo. Iraga ja kejeng negen rumah no. Coba pikir dong. Iraga lén tuyung ai, lén sing manar. Ratu jaji ping serining itu. Benane nak tua ucuk malu, apa ada nak tua ucuk malu. Itu, sayangilah orang tuamu ketika masih hidup. Én gua cang sing ada tawangi rasan sing ada rerama mara ya. Sebak, sebak, bungut ni. Yén lagi nak luh, jaga imin, jaga kewanitaanmu. Harus dong, zaman jani, ho. Pang cara bunga, oh, da dadi kembang bintang. Adi sing dadi kembang bintang? Sekar Senganan, selayu layu yami. Tolih ya I Bungan Sanat sih kéto ya. Uling ya mara dadi pusuh kan dia nyén layu tetep nih. Nah. Dening sayang gedang. Pedalem utang. Oké, tuh. Sekar pucuk sarénnya nyinyé. Yén bunga pucuk merah merekah, saréné nelo kolenten. Kéto. Nanging tong ada wanginnya. Oh, pocol. Apa? Pocol, pocol bunga saréné ngenyol karo sing ada nak nulis, sing ada aboné. Nah, sing ada muané. Yén I Sanat biar layu jeg ngelikupin gumi, kéné badadéné miik gumi. Oh, miik gumi. Nah, né jani sing itu. Dadong bet lo, eh. Nyén. Dong nyampuh. Ijo. Ih, Ratu debang jani dadong magadang diolas. Kéngkén ya dadong. Pedalem nak betubuh. Debang jani nu ngencanang lolo beno nak jani ngasih. Ih, Ratu dong nyampuh. Ah, itu, Bu. Kadang lolo ané paling sugih to. Aduh, kadén cara sing nu. Yé. Wah. Sing maksudné kadén cara sing nu ke kéto. Dagang lolo. Ah, kadén cara sing nu dagang lolo. Itu tetap menjaga tradisi itu. Kéto, cak. Jani. Aja long nan. Long. Nak mau nak beman meli cencam apa sal gedé. Cak, oh, kéné masih basa cak pang idang nyok redak ruduk. Oh, redak ruduk basa. Lolo kali ya. Oh, dia sing ngentut cak duni. Jani aja gaé pang idang lolo. Oh, gitu. Apa adané tahan berapa minggu gitu. Oh, tanpa pengawet sih gitu ya. Ada riset penelitian tuh. Oh. Pang idang. Mémé alih naik dadong alih. Alih, alih dadong. Nah. Mé naik malam. Dagang bakso. Luar biasa niki Penglipuran, mana suaranya? Asal beng rombongan Penglipuran, satu kedas, yang kedua jegég bagus. Tuh. Swastiastu Jero Mangku. Keren méja né. Cara nak kal ngejuk bébék asané. Nah, kéngkén aturané nak madrama-dramaan. Siapang gamelané apa kéngkén, nah? Jalan terus lagi. Sing kenyel. Magamel ambil aku jalan. Ah, gitu nah. Ampura niki. Buat tangan, buat kerondong, tepuk tangan untuk Sekaa Gong. Keren. Seret, baju selem, udeng selem. Ané itu sing mantuman baju. Oké. Kebus dingin lah nih. Akhir hadir dan ini tiang sareng sami ring Penglipuran. Om Swastiastu. Keren-keren riki nih, pengrajin bambu yang sangat masih mempertahankan tradisi hanya di Penglipuran niki. Luar biasa. Halo. Hei, luwung sana. Niki becik niki penontonnya nggih. Cewek-cewek, jegég-jegég ngumpul. Bagus-bagus ngumpul. Ané jelék-jelék nyebar. Ah, ya Jero Mangku mapunduh. Niki angob titiang ngantenang ida dané titiang sareng sami riki ring Penglipuran. Juara satu terbaik kebersihan desa di Indonesia adalah Desa Penglipuran. Oh, tuh cek sing ada ngidang ngalahang, bo. Ngasal tiang bedot sang ngaé kori-kori modél kéné gitu. Cara di Penglipuran be sing ngidang, tiang keneh di dian ané lénan sing nyak. Angkala dini kan ngidang mempertahankan, diolas niki, kalau bisa inilah yang dicari ke gumi Bali oleh wisatawan, pang sing iraga jajaha tekén modernisasi, tradisi nika tetap dijaga dengan baik riki di Penglipuran nggih. Ki alit-alit mentalnya luwung-luwung san niki. Tiang ajaka mapayas busan di balé, apa adané itu? Balé Lantang. Lucu. Nah, pokoknya gitu lantang-lantang san baléné. Nah, kalau banyak kamu payas itu marang jedog itu seret, iya pragat mapayas, itu loloh banget. Tradisinya niki pokoknya asal pun di Penglipuran pasti loloh. Baanga loloh, benjep suud loloh mara baanga kopi. Begitu suud kopi baanga nasi, nasi jinggo. Nasiné jaen, béné jaen, jukutné sing. Jukut daun biu isia. Pengaputané gitu. Ala niki, ya suud mapayas, ya suud makan, ya teka alit-alité. Ki mentalnya bagus-bagus di Penglipuran. Nak nik-nik ajak né dua, muani-muani teka beli. Nika pemainnya konyang tawang, beli adi sing, nyén adané kéto. Gus, tiang adan tiangé Gingsul kéto. Oh, uling ija, tiang uling Badung kéto. Mau makelo beli, kéngkén, né dadi kéné kéto. Sing tiang mara nututang senioré mangkin mriki madrama-dramaan kéto. Oh, beli matakon bén sik diolas dan tersinggung beli nah kéto. Nggih Gus, durus matakon mumpung tiang dini kéto. Kéngkén carané ngaé bungut kéto beli kéto. Bunguté takon. Tapi sing kéngkén anak kecil yang suka bertanya adalah anak yang pintar. Kéto koné, yén tiang mengelah umur panak umur 5 tahun asukang sekolah TK ke di sekolah orina. Anak kecil yang suka bertanya adalah anak yang pintar. Ke jumah makedep takonanga. Kayang ke méméné waktu niki bawa ajak ke manjus jak méméné bareng-bareng jak méméné manjus mara muka baju muka celana langsung matakon, "Mémé, mémé, betén bungkusan mémé itu apa adané, Mé?" kéto. Aget ngelah kurenan dua cening nu limang tiban becai nakonang kéto, pang sing ci jaruh di pisaga né betén bungkusan méméné adané Méng Gemrong ning kéto. Méméné tiang ajak ke manjus bareng-bareng mara muka baju muka celana langsung matakon, "Ya bapak, bapak, adi malénan ajak mémé betén bungkusan bapak itu apa adané?" kéto. Berpikir ngalih jawaban, aget man, né adané burung kutilang ning kéto ya. Adi burung kutilang orang Pak kéto, oh, suud ngecek kutil-kutilang ya kéto. Pang maan gén jawaban. Angkal tapi sekala gedé, anak kecil daya ingatnya kuat bagaikan kertas putih. Tiang becontohné bet 3 bulan lewat orin kéto ternyata nu inget ya. Kéné unduké. Tiang lah panak besik kekénoang kurené luluh kénang adi mi, bé mani pang ada ajakané makaangan kekétoang di subané kelih. Ayo beli setuju kurené tiangé, né bo sekala gedé né ritatkala peteng jam 12 peteng niki keseledetin panaké besirep ya. Jani luh kekétoang kurené. Ayo beli kéto sedang semangat niki di baléné cok tok tek tok tak tek kéngkén kadén unduké magejerané kan kasuré nengeng panaké bangun. Langsung malaib ka sisi, "Tolong, tolong," malingsir di tengah natahé kanti pesu Kak Deleng Baledaja. Ngudiang ci tolong-tolong tengil lemeng sing lagai cian. "Tolong Kak, tolong Kak, burung kutilang bapan cangé caplok menggembrong." Angkala harus hati-hati mendidik anak kecil niki, apalagi alit-alit niki. Wau sampun wénten lomba tari baris, lomba barong, lomba condong antar désa nggih. Oh, keren-keren niki. Bila perlu dipertahankan. Sekadi niki. Angkala niki pun cara mangkin tiang ajak milu madrama niki, titiang pang milu pun ini tradisi kéné, tradisi kuno, biar tetap menjaga kesenian tradisi kuno. Dija lakoni Séngér ngajak Séngér, "Ngér! Ngér!" Nggih, Pak. Tulung gamelin nggih. Dap-dap, Ngér. Kéngkén galir bungut ciné. Tadi misi mau kirutan gitu. Ancit aja langsung. Ih, keteh, Ci. Mati, mati. Apa mati ya? Nyamelane. Nyewa mini nyamelan yang ngorta. Anjing-anjing, Mas. Sing misi gamelan kan bekeweh ci ngorta. Wih, luar biasa. Wih. Hah? Ada keruputan nih. Apa? Kemeruput. Ada liusan gua main. Gawat, Ci. Méja né to. Oh, méja. Oh. Ada nama telu bulanan. Ada. Bulanan masal, matangkap lagi gungan. Teket doang, Ci, nak. Sugro linyang, lali jero mangku, satu nyang, nyang. Luar biasa. Tepuk tangan, nyumun. Penglipuran festival luar biasa. Berbagai macam lomba. Oh. Hop, barong. Barong. Lengong. Lengong. Musik. Musik. Lomba kerauhan ada nih. Kayak, kayak. Ada, ada. Tapi sing penglipurannya ada. Nah. Nah, di Daur Tukad kadang teka ling dini mau langsung lomba kerauhan satu bis. Makanya jagat Penglipuran nak wewidangan suci, wewidangan tenget. Ah, kalau sing dadi ngawag-ngawag dini. Asal beraga minyak ke tanah Bali, inilah kita yang harus menjaga sebuah kesucian. Oh, benar tuh. Luar biasa. Ayo, nulungi yang dia majur, kabeh ngiring salah-salah. Cakupang halakai, halapaduk pangasung, hayo pangayu matinya. Oh. Ingin. Ada TV. Apa? Adi kok bancangnya ngenah itu? Si, oh, ternyata di kemu balik ling dunia. Oh, nah, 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 nah. Oh, cang balik lawat pediji nih. Iya deh, itu. Tidak teruang. Nyencang cuma nak TV ini balik, cang. Adi gitu? Hidup cangé TV kali pules. Yo ngembimbing di dia kali kelemak. Nanti yang bola sekarang-karang mulai. Malu nangkang ya. Awalnya yang bilang jago pang karang hai, para berok pengasung karang. Ini, Ibu, nalin siapa? Adi kanti dunut, Ci. Nih, sareng sami, lagi, lagi, numun. Iya, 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 iya. Ayo, Bos, manten pengasung kali, cakupang kali, kali, ngiring. Adik, sareng, sareng. Nih. Nih, nih, nih. Sareng. Adik, adik. Nih, Gus, nih, aduh, debungut tau, Lil. Nih. Ngiring, ucara langsung pengasung kali. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ayo, nggih, puput Om Santi, Santi. Iya. Adi gitu. Ampun, budal, ampun, budal. Iya, iya, iya. Adi gitu. Nah, Sing kéto raga mula, mara mulai né. Om Swastiastu kan malu. Oh, besok pun kayang besuun ngorahang kali saji. Pelih nyanan. Adi kéto? Nak pemalunang jerané né budal. Nyén bau kali saji. Masa bin ke jeroné jalih. Mumpung jani pedampiang jani aturang. Siapa tinggal budak-budak suang-suang kan? Adi jeg aluh kéto, Ci. Udah dong, hewan. Nah, zaman jani zaman aluh-aluh nya. Oh. Nah, jani apa ané mengkeb aluh nah? Apa né mengkeb aluh ngenah? Aluh ngenah. Contohné? Pisagan cangé. Pisagan ciné? Ané jegég-jegég. Ané jegég-jegég. Bedané sing kén nepuk mengkeb. Oh. Seken mengkeb. Ya seken. Jani mengkeb ngenah. Adi bisa. Sing nepuk cuma di sosial media nepuk. Oh. Apa né sing ané kembung-kembung, ané mentak-mentuk, ané mengkeb ngenah jani. Apa contohné to? Ané kembung-kembung, ané mentak-mentuk contohné? Gunung. Sing tawang pidan ada wisatawan di luar daerah, raga gunung tegeh. Ada bukit melah. Begitu? Jani tepuk lewat sosial media. Oh, uli sosial media. Teknologian, sing perlu raga ngangge kemu lewat HP buat tepuk punya. Patuh cara kejadian festival dini. Nah. Di Penglipuran. Nah. Cang mabalih. Inggih. Ané luung to tingalin cang ugané pendek. Aja pendek. Oh, cang mabalih to. Mai. Ai. Ijo. Di HP né. Lah, kan lah. Oh. Itulah keunikannya. Nah, to buat tradisi to ningalin antara penari dengan situasi tempatnya. Ya, cuman ugas to ané sing ngenah, aduh. Nyén. Keranjangin dikit. Kondén to. Kondén, oh, iya. Kayak niki nah ini. Pilusan. Oh. Ini mara tradisi yang luar biasa ngiring pertahankan niki suatu kearifan lokal iraga. Yén sing ada iki, karena sing itu apa? Apa? Iya, banyak manfaat dari sebuah bambu. Iya. Contohné? Satu, penanggulangan bencana angin puting beliung. Angin ané nyidang melingsir itu? Memecah angin. Angin? Tiing. Oh, tiing to ngidang? Tiing ngidang. Oh, gitu. Makanya, nyén bani ajak tiing. Lah, awak-awak ajak tiing, kakas kekes nggak? Eh, to, to, Bang Er, to, Bang Er. Cang begitu ngabas makejang to. Nah. Cang pemetsen to ngubuh to di tebel liusan to tiing jani to begitu marpar makejang to. Cang asal kemu be ngalinin siap be jeklak kakas kekes mulih né. Nulis siap ini nak pesan ni. Engkén. Yén bapeteng ingetang mulih. Udah tiingé pelihang. Dija ngerti siap ci ngaé-ngaé gitu. Nah, paling tidak ci ngerti bahasa siap. Jangan ngerti bahasa satuan. Wis seken. Lah, ya munyin siap, munyin kuluk. Munyin kuluk, eh? Janganlah kuluk. Gedé. Dija kuluk gedé gitu, sampi to. Ada mana? Ada, to kuluk katé to. Tumonto bekerja aja ini. Kuluk maunya aman barong bisa cang lah kuluk. Begitu, kuluk. Iya, cang ngelah kuluk, ngelah cicing cuma. Begitu. Sing bancang uyut. Adi sing. Pules di muka angkul-angkulé. Oh. Kuring pules. Di muka angkul-angkulé. Pesenin cang kuluk kang. Kengken. Jaga rumah, bapak keluar. Eh, bangun yo. Kengken. Mau waban. Kengken. Oh. Oh. Mau sahur cepok. Kengken. Oh, iya. Wih, hebat, cicing jadi bisa gitu. Tangi, oh. Oh. Lah, cang meong. Meong nih. Undang badaran. Alih nasi, nu masisa nasi. Nu masisa. Kalau kutang alih aja meong. Kengken. Tadi ngidih ya. Kengken ngidih. Ngordo aja kan. Kengken. Kalau kutang. Mas sahur ya. Kengken. Maya, Ma. Dija demen kéto munyiné ngaé-ngaé kan. Simak bahasa satuan. Oh. Makanya segala bentuk apapun yang ada di sekitar kita ini adalah sebuah saudara kita. Oh. Saudara raga né paling tertuanya. Nyén. I batu né paling malu. I batu nyaman raga. Yo, paling tua. Ada bisa batu. Ya, karena babal pun masalah tidak ada manusia batu, zaman batu. Oh, zaman tertua. Oh, zaman batu nih. Ané kedua, ada punyan kayu entik-entikan. Entik-entikan. Sebuah saudara, akan ada asal membabat. Ini benar lah, dong. Tapi genit bana. Iya. Lulu liu. Ya, lulu tu menjadikan, mengeluarkan jadi pupuk, ada pupuk alami. Abis keliunan, kengkenan, Ji. Iya kan bisa diarahkan, makanya itu kita itu diolah menjadi orang manusia yang kreatif. Fungsikan dia daur ulang kembali, calonné. Ulat dadi keranjang. Oh, don tiing. Don tiing? Bisa dong, anggon hiasan-hiasan, tempelan-tempelan. Banyak manfaatnya. Tapi medangné, eh? Anggon lulur. Dija ada. Dija medang nganggo lulur, Ci, aé, Ci. Perlu. Ini adalah lulur dari Medang Tiing. Karena akan mendapatkan sebuah Ini cang ula-ula, Ci, kemang resep, Bibi. Badah. Resep Ci, Bibi, Ci. Orang di Penglipuran luung san lolohné to mara asli. Au, apa lakarné tawang, Ci? Apa lakarné ngér mara kéto ang to? To, bo, apa namanya? Mung tiing kéto, Ci. To bakat anggon loloh to, ngado bungut cangé. Embung juga, embung to enak. Lawan embung aja. To Ci orang Ci nganggo loloh to. Makanya jadi lulur medang. Yé, cocok. Ongon bangén. Bangén. Ubah anak ané bulénan bang lulur medang. Pang nyak ilang bulénan. To tambah genit to. Ci ngaé-ngaé ke, Ci. Kan luar biasa manfaat. Pasti ada manfaatnya. Cuman kita aja yang belum menggali dan mencari. Yakin? Ayo, sik, ini carane Ci, ayo malu lah. Makanya kan ke rumah ya dini ada loloh cemcem. Yang rumah kalau ngai. Loloh apa? Loloh lateng. Tebure bunguté nyangetang. Bunguté buwuk kéné bin nyangetang bebalang gitu sih nyangetang yuk. Khusus. Khusus. Itu minuman buat orang-orang yang suka berbicara yang tidak baik. Loloh lateng, Bang. Salah. Oh, ané sing luung satuané, Bang, loloh lateng. Ngomong awak-awak ya loloh lateng, Bang. Iya, itu cocok yang cang tuh. Makanya kan berfungsi, bermanfaat. Itu numba adané. Makanya dia harus, makanya itu harus aku menjaga yang namanya hutan apapun, sekecil apapun pohon, manfaatnya sangat besar. Maka mulai uli nyanyi raga menanam kembali. Dia ingat ngalap, dia ingat mabat, kan? Tetap tanam kembali. Oke, tapi jani zamané kok modern, jani sing ada nak ngidang runguan jani. Modern sing ada modern anak-anak pidan. Adi pidan orang Ci modern. Pak, yén sing ada anak pidan, ada anak jani. Makanya kita harus bersyukur, harus nganggo ingat aja anak pidan. Dek harus siap. Ingat. Yén nak jani itu belum, jangan berpikir cara siap. Contohnya? Jang mamané. Jang mamané. Apik engki dia, di piring sutrané jang maman siap. Oh. Ngeskes masih. Tadi bisa gitu. Mesinnya langsung cocok tuh. Ya mesti mas keskes. Padahal di piringnya jang maman. Oh. Makanya raga jadi pang sing cara nurné pendapan yo siap mak. Beli tongosané lung, kita pelihara, upokira memelihara. Memelihara jauh lebih berat daripada kita membuat sesuatu hal yang baru. Ingat, dari memelihara. Oke. Harus jaga dong. Jaga. Makanya bungutnya harus jaga nih. Apa kayak ini? Di bungut wong kene jaga. Iya, sungo nih. Hah? Macam-macam sungo nih. Sungo apa? Asalnya bandingan anak pakpak kan aja. Ci mara mundur nih biar liunan. Wow. Nah, kalau dapat Pak. Bisnisnya. Hah? Bisnis. Bisnis apa? Cocok. Hah? Ngaé klepon. Ngaé klepon? Au. Kéngkén carané? Kleponé modal pokok kan nyuh. Nyuh. Ulung nyuhé. Ulung nyuhé. Pada belah. Pada belah. Bungut cangé mau nyeluh. Pragat mas luh apa kau mati nih? Kemudian? Bungut cangé mau ngikih. Adi wong san itu ngaji nih. Bungut cara kikian nih. Nah, ini. Jadi gini. Ini carané. Raga ratu dini. Memarakan oleh bidan dadi juru sapuh. Bener. Bersih-bersih. Bersih-bersih malu. Enak ide dua agung medal pang. Oh, kadéna sing magaé kan. Wow. Ayo, iya, kakiné. Kedas, kedas. Kedas. Lulun ting sampatan. Né kisidang mana ya? Kan nak bohong santi-santi san. Bang. Né kisidang né. Né, Bu. Yang penting bebersih punya. Sekecil apapun sampah harus dibayarkan. Kuluk kompresang bensin. Inggih to. Wah. Pasti Sugita adané. Adi kéto, anjing. Balian pengeng né. Hah? Nak pengeng. Nak pengeng. Bin dadi balian pengeng, bin dadi pasti Sugita. Pekerjaan cuma kayak ini. Nak ngudiang cang buka aji kartu dini. Kan saja kéto. Dong yén saja, saja mula tuah buka satu anjir. Da dini ngraos kéto. Praga! Adi ci nak to. Nah, kéto biasané. To mara dadi balian pengeng ngajak Patih Agung. Apa? Cang melali ka umahné ternyata ya dadi bendésa langsung. Melali ke kampus ternyata dadi dosén. Adi liu sedih nyemak gaé téh. Nyak ci nyemak gaé beneré tengah. Nyak, yén makajih. Eh, hoi, ci nawang. Inggih. Eh, bendésa. Bendésa. Ada balé kulkul nyén ngaé? Nyén ngaé? Bendésa ngaé. Bendésa ngaé. Ada balé gong nyén ngaé? Nyén ngaé? Ajung ci nyén. Bendésa. Bendésa ngaé. Ada gamelan duang barung nyén ngaé? Nyén ngaé? Bendésa ngaé. Bendésa. Makané majulukan. Inggih. Bendésa ngaé-ngaé. Wah, dong malah macelegekan. Kal nampi ortan ciné melah dong bendésa ngaé-ngaé. Maaf, maaf, Pak Gusti. Apa maaf, Pak Gusti? Jaman ci sengel mula katro. Katro lagi. Ketinggalan jaman. Ih. Tolih penampilan kéné. Penampilan né. Jelema lekad bungkil kéné berarti. Éngkén penampilan tiang? Hah? Éngkén penampilan? Yén orang waké jelema tidak. Yén orang waké jaman masih sing. Iya. Niki pun penampilan efisien. Hah? Karena ingat, time is money. Oh, kéto. Nggih. Melengkap, makamen, masarung, majalér, mabaju, maudeng. Kijo dadi macelep. Ajak naik kemajuan yang nyaman, cina paling madungkas. Oh, nak mula kéto. Dong yén ngoné jaman jani suba mahardika, jaman suba madan maju. Maju. Suba pules di bungkil téné. Aja. Suba masepuk rumah té. Oh, di peten tabo medem tu. Pak. Sing ada désa tiang pules di bungkil tiangé. Ketimbang dirabe ané macenis, ongkeb, ujung-ujungé nganggo tiang kipas angin, nganggo tiang AC, pocol lemba di bungkil tiangé, sing alih AC-né teka AC. Ah, iya, coloh cinta. Nu di désa pules dini, yén ngoyong di kota, kéto bener ngaba pemina, ketinggalan jaman adan pemina kini to. Sing masalah tiang ketinggalan jaman, kadung tiang orang kuno sing éngkén. Aja, Nger. Menjaga. Nger, Nger, Nger. Éngkén. Né cocok né, né mara patih cocok né. Cocok apa né? Maju pemikiran né. Maju dadi, tapi jangan sampai merusak suatu kepentingan. Idup di jaman jani bener harus visioner. Pang ngelah bener ide, pang ngelah gagasan, dot main kemajuan dan nengkol dini, pendidikan duan. Eh, Pak Gusti, yén kayun ku Pak Gusti ngalih gagasan, ya aja. Gagasan apa maksudnya? Udang medang mapunduh di sini, lo gagasannya liu saja. Terus si gagas kekes tuh. Jelema kangin kauh. Ah, saya ngerti, saya ngerti. Eh, cutak. Ané jani bener ngaba kabar baik né. Kabar napi? Kabar napi? Bener suba ngelah di madan investor kal menanam modal dini di Désa Penglipuran. Yén mula ci kal ngaé, guminé pang luung, ngaé rahayu, jak tutup bener. Tiang nutup. Ada, apa tadi tu? Baru, investor. Ada bos investor tu. Kal nanam saham ini, kal ngaé gumi ini melah. Seken né. Kan mudang sek. Sekenang malu kal ngaé gumi ini melah, apa ngaé nang uwuh? Pang sing uju-uju ngaé melah, ujung-ujungnya uwuh dadinya. Dengan satu kala kepentingan. Hidup di zaman jani harus matolihan meneng ke depan. Nggih, yén kan ke depan, ke belakang, bahaya. Yén pidan ada turis malem nak demen nak dinepukin, logika anggon becik. Yén mula ané luung di luar negeri dadi aba mai, ngudiang ané di luar negeri mai kanti ngalih ané kéné-kéné, ngalih ané kuno-kuno, sing kéto oyong iba di luar negeri. Da mai ngaba ané doyong-oyong, dini nak bengelah. Ngéwék, iya né ngorang buminé né luung. Bekaruan bener, ngawai ngirim tenaga kerja kemu ke luar negeri, ngalih madan kemajuan, ngalih madan pipis. Tenaga kerja né bakta. Bukannya sebuah ané hal-hal yang tidak-tidak. Skill nika. Si patih nawang ngempukan. Patih orang ci sing nawang ngempukan. Menjadi, yang aja tuh ngraos kéto. Kanti bener man tegang linggih patih, apa kadang gitu? Ulian wakil belum. Si Patih. Sadurung Gusti dados patih, yén ten wénten tiang I Panjak milih angan Gusti, duk kapan Gusti malinggih dados patih? Di Nah. Patih dong kéné kok lakoné. Nah. Nganggoang kita. Oh, bener tuh. Kita cemerwang nih. Sip, mara kena-kena seken tuh. Dong saget nah mendukung raos I Séngér, jani ci meruang aja I Séngér. Sing dia kan nah orang men beneh nih, kita satu men beneh. Yén sing ada tiang jak dua lah milih dadi patih, nyén orang dadi patih. Beneh, ulian program bener melah mawen ci sida menjatuhkan pilihan, kén beneh kita naik. Oh, nah aja gitu. Nah. Ulian luung lah program makanya pilih. Ulian melah program bener mawen nyak tinu tangga kén banyak. Ya, maun wénten ané kén patut pasti satinut yén nganggon kaon, lain panjakné. Jadi gini, Berarti? Bener sing metugas ngajak cai? Nggih. Joh, rasa peminah wakil kelawan peminah cai nih. Nggih, kan? Wakil tidur cai rumasat betén rumasat. Ten masalah. Yang Jadi tangkil Ida Sang Prabu. Ida Sang Prabu tangkil. Tangkil Ida Sang Prabu. Nggih. Karuan kéngkén pemutus Ida nih. Nggih. Ayo, tangkil, Ger. Nggih. Sampun tangkil kadi mangkin durus-durus eling Cokor I Déwa Dwagung. Jir, Surya Sakti. Mamitang lugra titiang Dwagung. Rauh titiang tangkil saha kasarengin antuk para kandué. Duaning wénten gatra sané jagi rauhang titiang ring Cokor I Déwa Dwagung. Paman? Tiang. Yén amoné mirip semitan pamané tangkil di ajeng gelah buka jati. Marasa angayu bahagia gelah paman. Nyén buin ané patut nampingang gelah dini paman. Mula tuah paman parekan gelah ajak magelah. Menapa mirip bakal aturan paman kenangan gelah. Semeng paman suba ngidang tangkil di ajeng gelah paman. Agung, gumanti wantah patut nénten lempas kadi pangenika duéné. Melah dapdap kerta jagat duéné riki ring jagat Penglipuran. Sangkan gumanti masikian para panjak, para patih ngiring pikayunan Cokor Déwa. Suéca kawan bakti gumanti nyak, gumanti adung kemenahan titiang. Sané mangkin sapuniki. Mangda sayan-sayan becik. Gumanti mangda sayan-sayan ngamecikang panegara duéné, titiang manah Dwagung. Jagi nyarengin investor, jagi membangun jagat duéné riki Dwagung. Yén sampun wénten modal saking negeri asing sapunika, majanten sampun ring sahanan prabea, sampun wénten sané nang madan investor kéto, Paman. Nyak lantas sayan-sayan melah jagat gelah ulian ada nak dura negara kal teka mai kéto, Paman. Patut duang tiang sampun limak ka dura désa gumanti ka jagat sané gumanti doh. Tur maning becik irika mawinan mriki patut nyak mangda sayan-sayan becik panegara déwé, Bapak. Nah, di subané lantas ada anak dura negara, kénkén kal pelaksanaan ia dini, Paman? Dwagung, kémaon nawek niki, Dwagung. Tradisi-tradisi duéné sané sampun wénten iriki. Wénten ulat-ulatan, wénten hutan bambu, yén mrasidayang nika mrastayang dumun. Mangda becik antuk membuka lahan, yén sampun lahan wénten, majanten sampun ipun nyak jagi nanem modal niki, Dwagung. Nénten malu, Paman. Yén sing pelih ban gelah mirengang atur Paman kéto. Jani makejang ada panjak-panjak gelah ané nglaksanayang ngelah geginan maulat-ulatan, pang suud ia maulat-ulatan. Paman, nang pinehang malu, Paman. Yén amoné ketah di dura désa, di dura negara, jagat gelah dini di Penglipuran, Pan. Apa kuangan buin? Sakancaning tamu dura désa, dura negara, suba teka, suba kalokah. Jani né lantas ané suda, ané suba majalan, ulat-ulat ané suba ada, sangkaning gelah ngemang ia pasesuluhan. To mawinan gelah kasengguh dini yén Paman. Praratu ané luih, to ané madan pring utama, to ané kasengguh lah. Yén jani lantas telahang makejang, ada alas sing makejang dini bakal rampas Paman brasta Paman makejang. Satmaka Paman suba nuludang panjak-panjak gelah lagi jani, Paman. Bin mani puan kondén karuan, nakané ngapa? Naké dura désa to kal ngapa ané luih? Yén amoné suba kaloktah lantas di dura negara, apa buin kuangan? Ya, patut Ratu nika wau ya. Beninga, Pak Patih. Wes, mireng. Nyaluh-nyaluh jiwa betul, Pak Patih. Kok? Yén baos Cokor Déwa gumanti patut. Kadi atur titiang muni, mangda sayan-sayan becik ugi napi sané gumanti meled antuk tamuné. Tradisi sampun ampun ngertiang niki ring jagat Penglipuran. Kémaon modérené mangda ipun natah dalem niki, nika patut sah, nika patut dikombinasikan. Man, yén tradisi raosang Paman, yén amoné mirib kaluihang panjak gelah dini, apa mirib puang, tata krama makejang suba, tata gelah dini makejang, panjak-panjak suba saigum kanukudan gelah. To mawinan lantas tamu makejang di dura désa, dura negara suba makejang mai, ngudiang Paman bin ngaba buin buku kéto. Inggih sampun midep antuk titiang punika, Dwagung, sampun midep ampun kepanah antuk. Yén suba Paman midep kanukudan ané buku kéto, ngudiang Paman bin cutet kéné, Paman. Yén amoné suba melah jagat gelah dini di Penglipuran. Panjak-panjak gelah suba madan, ané madan sukses. Cutet kéné, Paman. Nén nyén malu dah, Paman, ah. Sakondén nyén gelah lén ngelah pepineh. Mara ditu bakal ada investor ané aba Paman mai. Cutet kéné. Cai ajak makejang. Iya. Melah pesan nyén jaga makejang ada dini di dura désa. Yang jaga, yang nyaga kadi wewidangan nyaga pelaku wénten ning alas bambu ning gesing puniki. Paman, dengan ulian to nyén Paman salah tampi kén raos gelah nyén Paman. Tuala temengan jani Paman, panjak-panjak gelah nu ané madan Lung Sukerta. Terpi ya dini di Penglipuran. Sing katelah bena jani pangupa jiwané ada dini. Surat jani, Paman. Nggih. Gelah sing nrima nén mula raos Paman. Tolak, Dungun. Tolak, Pak Gusti. kuring. Wong jani né. Sing maan persenan. Tiang né dajan-dajan né, sapu to kemanang to kena hotél ditu. Mangane to restoran sini melaluk to mai. Iki carané. Antos. Hah? Antos. Bisi antos, ah? Cai, kok dong gawen waktu melah, bumin cina pangerahayu, duga ban cina ampes, selonggong kalau akhirnya, praga! Praga! Nenek mati. Apané praga? Koné ada hitungan apa coba praga? Praga! Dadi menggulung-gulung gedéké. Nyuriakin anaké pula, waké dini suriakin, apa artiné tau? Apa artiné? Apa artiné to? Nah, jak mesuriak, sumpah, mesuriak. Saruten. Ada omang-omang pesu. Ningehang gamelan sing. Aduh. Kadéna gedé san awané. Becatang, sing becatang, becatang, ada adéng-adéng gitu. Lu melengah. Kéné. Dulu. Ya. Ada tabuh dua-dua pemagamel, ci pesu ngigel ngujang mabincer gitu. Ngigel ke batang limuné tinaang batisé. Lah. Ba, sekenang. Ah! Lambat, lambat. Barengan engkep pekek, cet. Barengan gamelé ajak gerakané barengan engkep pekek, cet. Nah, ulang, ulang, ulang. Ulang. Mainan nih, mainan. Ah. Kéné nah, né gamelan. Ci kan pragina. Oh. Barengan bergerak. Engkep pekek, jet. Né barengan gerak. Lah. Raga nak biasa nyakit pragina né. Sekarang barengan ya, ulang. Lah. Coba ulang, ulang, ulang. Ke batang. Lambat, barengan engkep pekek, jet. Coba, coba, coba aji bungut jangan lu nah. Yang ini, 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 engkep pekek, jet. Ah. Ya, bodoh, bodoh. Sekarang ini ben pok, ben pok. Nah. Jadi benar, jadi. Yuk. Nung, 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 nung. Ah, pas. Saudara. Teng, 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 teng. Sir. Enak. Pang tawanga ci jelema mainan tuh. Yén gamelané becat gitu, ci majalan harus becat. Sing dadi adéng-adéng gitu. Sebenarné, Engkén. Cang nak bebecat majalan. Oh, bebecat. Tapi, engkén, lambat kéné. Tadi lambat? Karena batisé bawa-bawa. Oh. Oh, karena batisé bawa-bawa. Oh. Oh, batis dong. Menapa to, Ci? Bawa, cai. Itu nak emosi. Eh, mainang, nek mainang. Seret. Oh, ajan batis. Kadén cang nak entut majeriji né, kadén cang nak entut langsung entut. Oh, engkén bisa kéné unduké. Kéné unduké. Engkén. Waktu Ida Sang Hyang Widhi ngedumang batis. Waktu Ida Sang Hyang Widhi ngedumang batis, begitu? Cang sing teka. Makané cang maan batis sisa-sisa no. Oh, ngerti. Waktu Ida Sang Hyang Widhi ngedumang batis, ci sing teka. Oh. Makané ci maan batis sisa-sisa. Oh, sing engkén, nah, yang penting mabatis gitu artinya. Nah. Oh, gitu. Jadi gini nih, ci kan tumbén ngaturang ayah. Oh. Ini dalam rangka penglipuran festival, pang ada nak nawang, ada sini, ci harus memperkenalkan diri. Nah, siap. Nah, coba, coba. Aingé Ida Dané sareng sami. Nah, adéng, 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 adéng. Aingé Ida Dané sareng sami. Ah, wah, lebih anu jam-jam sini. Perkenalkan, oh, wastan titiangé. Ah. Ya. I Gedé Rizky Bagus Alit Langa Putra. Wis. Adi bisa lantangan adan ke nuku dan. Betul, anjir. Oh, bagusnya, bagus, Nyoman Gedé Bagus Rizky Langgeng Putra. Oh. Oh, ada artinya apa itu? Jelas ada. Ah, mau engkén tuh. Bagus itu. Hah? Artinya cang bagus. Oh. Rizky Boncel tuh. Adéng, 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 adéng. Rizky Boncel. Adéng, adéng. Nah. Eh, bagus. Bagus tuh artinya ci bagus. Oh. Oh, men Rizky Boncel tuh? Bapan cang ada. Oh, bapan ciné. Oh. Apa artinya? Mu bapan cang ada koné. Oh, Rizky Boncel tuh bapan ciné. Oh. Men alit sepanjang masa tuh yang kemudian. Biarpun cang cenik, Hah? Tapi jog cang langgeng. Oh, biarpun ci cenik tapi jog ciné langgeng. Oh, terus ci ngartiang. Ngawak, cai. Sing gitu. Alit sepanjang masa tuh artinya cenik, tapi tilah gitu artinya. Artinya sing ngedén-ngedénan. Biar awak cang cenik tapi keneh cang gedé. Oh, biar awak ciné cenik tapi keneh ciné gedé. Oh. Oh, artinya ci ngelah cita, nu masuk apa engkén? Nu masuk. Oh, ngelah cita-cita. Hobi mau cang ngelah. Oh, hobi. Oh, tawang cang hobi ciné. Po, po. Tawang cang. Po. Ané cocok hobi ciné dengan postur ciné. Po. Main voli. Lemo bangsat sih. Tadi mau misoh sih, engkén. Be tawang ci awak cang cenik kéné. Apa cenik kéné main voli cenik nih. Éné pang nih, itu cenik melengah. Dong, dong, ben cang. Oh, oh, ci ngelah hobi seken. Ngelah. Apa hobi nih? Ngigel barong. Ngigel barong? Oh. Eh, ngoyong aku. Seken, ya, seken ngigel barong. Seken. Dini umah di Penglipuran, dini umah juara barong Bangli ini, dini ci ngawag-ngawag, dini ci ngortang barong, ci lengeh. Seken ci bisa ngigel barong? Seken. Eh, apa buktiné? Waktu lomba di PKB. Oh, Pesta Kesenian Bali, ya, Ken? Cang maan juara dua. Barong Bangli né. Barong Bangli juara dua? Oh. Oh, ci kan? Ci tawang, cang. Bang cang ngorta aja. Cang kan mau takon. Apa nu dingeh cang, kéto orang cang. Oh, ci mau takon apa nu dingeh, kéto orang. Oh. Oh, ngigel barong. Dua ngigel barong. Oh. Bang ngigel milu ya lomba. Sing barong kan panitiané. Adi kéto? Karena sing maan ukuran barong. Oh, sing maan ukuran barong. Oh. Jadi kéné. Mumpung, oke. Mumpung ngigel, jani sing ngigel barong nya. Ya. Né ada penabuh. Men penabuh dua, cang nya ngigel barong. Udah mah sombong. Né dua né timpal-timpal saya konyang ngigel barong, sing né magamel sing ngigel barong. Ya. Yén sing ngigel barong, cang dadi apa cocok né? Jadi bojong aja. Ada kedenan bojong kan barongé ci lemah-lemah. Duh, nélénan kan bojong né ci. Dadi ikut né ci. Ikut, ikut aja ngoyong. Dorong jangan. Udah né gamelan barong. Gamelan barong. Ah, barong. Tumbén penabuhé perintah lema mara lekad. Wah. Sekan gamelan. Tepuk tangan tuh penabuh. Ais. Apa ya ora? Cap. Eh, adi ngoyong? Woi! Engkén. Wadi sing ngigel? Sang ngigel barong. Ba magamelan adi ngangong bengong ci belengah. Ba magamelan ngigel adi bengong barong cek lemo. Melo ngamel penabuh. Ulah, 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 ulah. Sekan, sekan niki sekan. Nah. Cek lemo beler bengong mau balik. Karena gamelan. Gamelan. Ais. Ais. Aduh, barong cenik ini. Oh, ini maksudnya tak, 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 itu maksudnya. Ini kelemak ini. Aduh, barong belum kita bawa. Ais, ais, ais. Cara layangan cotekan. Yén né sekan kera. Ija. Ada betara cak. Ada bercanda. Ija lah mana tu? Bisa berat. Aduh, kerauhan jedau. Kuluk-kuluk jelema. Betara apa, Cek? Wangsuan sekar. terakhirné, kira-kira Betara Tukul Karang langsung. Mara siam cepok pules. Ngendah. Berarti yén kéné bo sifatné mistis, artiné bo kacelorarang arah. Karena misi bangké. Berarti cocok angklung gamelan. Mara Betara Cenik pingsan, jani Betara Wayah san takon. Bingung. Benehné nak kondén giliran pesu, gamelan angklung, cuma ujang pesu. Lu melengah, nak kondén bo ya kawin, truk, ada pesu. Nggih. Ada ngaukin mara. Sing ada ngaukin, apa gamelan angklung ujang sing pesu. Gamelan apa to? Angklung. Ané gamelan kan nyén to. Oh, sing tawang. Nyén pesu, to gamelan. Nyén pesu. To gamelan. Oh, yén cang pesu. Berarti ci. Angklung gamelan. Jelas. Penabuh lu ija. Penabuh pelipuran apa penabuh undangan? Undangan. Jangan lagi. Nah, kemudian nih. Anak penutupan festival. Festival? Oh. Ané ada jani apa? Drama modern. Drama kolaborasi. Adi sing calonarang? Udah ada calonarang. Ya, sing itu udah apa nang angklung? Oh, lah magamel kan angklung udah ci pesu. Oh iya, cang main. Men bo tawang ada gamel sing igelan ya, bo né. Igelan. Men. Ané gamelan to? Gamelan angklung. Gamelan? Bangké. Ci bani calonarang? Sai. Ada bangké ngigel. Mula ngomong nah. Gumi pelipuran calonarang drama. Bo biasa, lu cang ajain lo. Mempuru jero wayang. Kan jero ni ring tiang. Oh, ni buinan drama ni. Jero bayan. Anu jero bayan lah. Maksud sini kan jero bayan anu, jero bayan lah gitu aja maksudnya. Artinya jero bayan iring cang bidan. Oh, kenal? Drama. Oh. Calonarangé dorinan to. Oh, drama dorinan. Bejani cang ayam, dalam rangka festival untuk anu festival pelipuran ini. Melajah segegong lah. Penabuh masih jauh. Ah, berarti ngerti, artinya penabuh. Amen sing demen kena tua, do ngamelan angklung nah, do undang cang mai ke pelipuran. Sing undang ke pelipuran, jelema ini memasyarakat dengan masyarakat pelipuran. Né mara jelema di telun orang cang, cang mulai pidan tahun 70 cang medem bangun ke pelipuran. Deng enak-enak. Kelahiran 2000 masih ingusan bayi, masih di bawah telapak kaki. Cai mara becek masego ngajak penabuhé. Mara nak tua angklung. Sing. Ada kang paingan bangke. Sing, cang nak matimpal luung ngajak penabuh. Matimpal. Kerjasama yang baik. Kerjasama yang baik. Setia kawan. Setia kawan. Timpalé demen magamel, cang demen ngigel. Ci ada magamel, ci demen ngigel. Ngigel. Gitu, cai. Men setia kawan. Setia kawan. Benar. Anda dan saya. Anda manusia, saya pun juga manusia. Maksudnya nggih? Sama-sama manusia, tapi beda punya pemikiran, beda latar belakang. Dong enak kencang tuh. Setia kawan mara gamel anu igelang. kénéang ibuné. Ada benehang ibuné to. Sing kéto, artiné mendukung to kreativitas penabuhan, tiba-tiba cangé kondang sanggar warna. Yén cang dadi pragina uling pidan, nggih, kénkén sing setia to. Oh, setia kawan to menurut ci kénkén? Kénkén timpalé jelék, timpalé cang bareng jelék. Oh. Melah timpalé cang bareng melah. Oh, to setia kawan. Setia kawan. Berarti Pétruk uling pidan setia kawan. Apa bedanya? Masih tetap eksis dalam penampilan. Ais. Oh, artinya uling pidan Pétruk bu terkenal, di Bali terkenal Pétruk setia kawan. Biasa. Di Bali demen, ini demen. Benar. Oh, men I Dolar mati ujang ci idup. Mati né milu. Timpalé demen, lagu milu demen. I Dolar mati ujang ci idup, bareng mati mara setia kawan adané. Setia kawan, men Dolar mati. Mati. Cang makéngkén ngajak I Dolar. Pokoknya matimpal. Apin matimpal, Jo. Nggih. I Dolar mati nak sing ngorang kén cang. Maksudnya ngorang kénkén? Truk cang mati, asal nyamat, dari cang bareng mau mati. Sing ya kéto maksudnya. Apapun di kehidupan nyata, walaupun bu sing, nak patuh kegiatannya ditu, lengeh sih. Di kedituané nak patuh, timpalé ada demen magamel, yén bu sing nu di kedituané nak magamel. Timpalé demen masepedaan, di kedituané milu, timpalé masepedaan nak patuh, alamé kan berbeda. Alam beda. Men I Dolar demen ngikal drama, nak ditu ngikal drama masih. Hah? Benar to. Di anu. Ditu. Ditu di alam ditu nak patuh. Ya demen magamel, ada penabuh almarhum, ditu pasti timpalné alih bareng magamel. Iya, Dolar ngigel? Ngigel. Tapi sayangné Dolar ngeling, sing ada ajak ngigel. Ngeling itu? Karena sing ada pasangan nih. Ngantiang cang. Men, masa cang? Sia cang. Kena sini? Bareng mati. Angklung be latihan bareng. Tinggal berangkat ya. Nah. Nah, ini sekenang. Angklung penabuh be nambalan angklung. Angklung be. Inggih. Nawegang ring nyama braya jabaning Gusti Panembahan Suryan titiang ring wewidangan Penglipuran. Ah, tuh. Mangkin manten polih kacunduk matimbang wirasa ring déwék titiang. Napi wénten pamargin Festival Penglipuran. Duaning titiang wénten piorah nyaman titiang jelék melah seniman mangda sareng I Dolar rika nyantosang titiang wedangan. Menawi ta wénten atur titiang, laksanan titiang sané sampun lintang, ampurayang. Duaning penutupan sané mangkin, mangkin penutupan mungguing Festival Penglipuran bin mani cang berangkat kemu. Wedangan ampurayang. Oh, nyak mati ya. Udah sing mapan cai urip. Sing apa idih sing kencang? Cak sing idih apa gitu? Ro, ro, amenak ngeling te mata pusuya cung cang bungut pusuya. Sing ada ganjel nih. Apa idih ci kencang? Cang sing idih apa kencai? Masa cang sing idih? Cang mati pang pragat. Nyalanang demen cang, cang sing nyakitin nyama braya. Bé, masa sing gitu. Cang sing idin kan pocol. Gini. Ah. Mumpung festival suba pragat. Pragat. Mandak pang lancar. Ah. Lulus makejang pamargine. Saja. Bé mani cang berangkat ke dalam puri. Hah? Sing tepukin cang rurunge kemu. Hah? Aduh, cang bareng kemu, men. Dah. Ci ngujang mati mah aja kan ci mati, mati. Yén cang milu mati, nyén tawang cang ditu. Lho, nak konyang timpal-timpal ci, ci lu belengeh. Ci mati, mati kan yén ci mati sebenarnya nak aluh, ba ada urusan karena ci ngelah orang dalam ditu. Mulai Dolar. Men timpal ci ni konyang tinggal mati kan. Yén cang ni tawang cang ngurus administrasi kéweh. Tuh cang ajakin cai mati. Men. Beli. Beli. Hati-hati Anda berbicara. Anak-anak muda. Melang nah, majalan manipuane. Yén awak nu truna ada nak tua. Pang sing ligadin pajalan cai, matiang ibune. Kéto kena cai ni. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan pembicaraan itu dengan otak dingin. Kena loloh cemcem kan punya. Bahaya. Loloh cemcem? Men? Da né kéto, cang nak matakon, nak konyang timpalé kemu, jang ci sing, da né tersinggung. Sing ja kéto carané. Anda anak muda, Anda banyak pengalaman. Zaman sekarang anak muda, Anda yang punya wilayah, cang lekad malunan, cang sing nawang apa. Oh, biasa to, lekad. Oh, biasa to. Lekad malunan. Anda punya kelebihan, berikan orang tua, saya terima dengan lapang dada. Tapi orang tua punya kelebihan, Anda kalau diberi bagaimana? Apa sanggup menerima? Tolong kerja sama anak muda dengan orang tua. Demi kebaikan kelancaran kita ke depannya. Cang idih kén cai da sombong. Sing ja kéto, cang ajak ci memarekan diri. Beneh apa ja kéto? To paling beneh. Inggih. Inggih to. Ada kuluk pudel lah dia. Kan kuluk pudel. Man? Cang lah timpalné tadi kuluk pudel orang. Melengah. Uli ja ya. Né makané da ngorang misi calonarang, nak serem, dadiné ci melengah, nak kesiap-kesiap, nak ci lemah. Ngut. Lauk, lauk. Inggih. To léak né. Aduh, léak. Apa? Apa né? Né orang ci orang bangké-bangkéan. Léaké ci orang léak. Né orang. Ya, sang. Engkén, ya, Bang. Ini ada né. Rizky Boncel. Rizky Boncel. Rizky Boncel. Oh. Kadén cang kuluk pudel jumah. Ci orang kuluk. Cepetan, ci umur banyak lénan. Bu ningeh, jeg peta kan ci awak umur bena kalender. Tuh, dua. Uling ija ci man. Uling ija ci mainang, mainang, mainang. Kan. Mainang ibuné nah. Cang yén cang ngomong. Cang sakit bohong cangé. Dongan cang kéné nah. Adi bani macai kén cang. Pidan ci lekad? Dibi. Bi dibi nglesek macai kén cang. Hah? Banci maluang. Wéh. Cang cai, wéh. Bocah cicing ibu cang. Macai. Melah ngomong kén gak nak tua, nglesek macai. Lah, nak tua. Lah. Yén ci mapekak, sing wajar. Man? Cang mapekak ada cocok. Ci da pekak kau anu. Menapa? Betara Hyang Guru kéto. Pas. Betara Hyang Guru. Bempok kéto aja. Tancep aku. Cina ké tancep, ah. Cina ké tancep. Ayo, Bocah. Kan. Ah, done nengké-nengké engkén, engkén begitu. Engkén. Nah. Nah, tulah anaké. Boncel, cak. Bediké naké ugas operasiné, basangé liwatan juanga. Batas operasi nang bedik juang basangé, ngelekrek 2 méter juang. Kéné. Berarti betul. Dong lawan. Tapi betul. Bang, bang, bang. Bang, cai ngomong ci numpung nu idup nah. Macai, nak mapekak, nak macicing bangsat. Teriman cang. Bin pidan ci bareng dalem puri petang ibu ditu nah. Dok éta, artiné kadang ci nak cenik né. Cang ngerti, Anda anak generasi. Generasi. Untuk melestarikan budaya, belajar Anda. Potensi Anda ada di wilayah ini. Cang ngerti. Potensi ada di wilayah ini luar biasa. Jangan dianggap enteng, remeh. Lanjutkanlah. Liu ngelah timpal. Hah? Liu ngelah timpal. Liu ngelah timpal. Ah, I Kolok, I Gerandong, ada timpal. Né belum ngelah. Oh, matimpal ci. Timpal. Ajak I Kolok. Oh, kan. Ané ajak di mapayas to. Ngerti ci kén munyi to. Kén, kén aja. Cang tau kan. Hah? Oh, gitu. Ya, saya matajen menang liu gitu. Oh. Asal begini ini pisnya liu artinya. Liu pisnya. Mana nih? Padahal jani telah pisnya. Ada gitu. Ini apa tuh? Cewek. Kolok lah. Cang da ajak sama kolok-kolok kan. Ini penyakit menular, gitu. Oké, to. Iya, kolok paling menular, jani. Oh, paling cepat. Ngecang aku itu. Bener. Kolok cepat menular. Harus, iya, nana kolok harus bisa bahasa. Bisa kolok. Men, artinya beraga, artinya asal bisa anak cerik. Pang bisa. Pang bisa. Melajah mani puana. Melajah. Ya, no. Wéh. Sing mangidin nasi kan maro. Oh iya, Mang, batisnya kena kene ya. Cicak. Ah, main, main. Kan jai tengah ibuné naké. Wak nu mitis tumben adi. Bener ada sing nu mitis tumben, ci lu ngawak. Nih, nah. Mani puan melajah, kéngkén bener nah. Kelas 1 SMP nih. Dari, hah? Kelas 1 SMP. Hah? Kelas 1 SMP kan. Kelas 1. Iya. Au, umurné céléng, nasné kucit gitu. Nih. Aja ci céléng dah sini. Saya Ngai-ngai, guys. Sing artiné kéné, ngelah potensi, di balik kekurangan pasti ada kelebihan. Itu nih paling penting. Biasa tuh. Oh, melestarikan. Kéngkén kekurangan anak cerik, biasa wajar. Kekurangannya tapi luar biasa kelebihannya. Itu kita pikirkan untuk melangkah ke depan. Tuh. Oh, pentingnya. Biar ci enep, yang penting ci cenik. Itu artinya. Batuk ya. Bangsat, ci. Cang orang ci bangsat, ci lebih ngawak. Nah, yén to orang ci bangsat tadi, yén né sing bani, yén bani ci orang bangsat kena tuh. Tulah hidup jai. Oh, batin sini hidup, nah sini beten. Bani gitu. Saya Tuh enak, enak, enak. Ada tulah hidup lo, nah sini beten. Beten. Berarti sih tidur. Gitu. Tuh modal tulah hidup. Sing bani yo. Sing bani. Ukuran ketilah kan ukurannya. Ada. Biar beten, nasi wah monian ini. Nah, tambah yang penting. Kéngkén carané raga ngajak yo. Membina, memberikan arahan untuk melanjutkan kesenian, seni budaya untuk masa depannya. Nah, itu paling penting. Gitu. Jadi gini, Bro, saya ngajak ci di karang kepatihan. Benar. Ya, di jagat Penglipuran. Hah? Jadi gini. Engkén? Jani alih-alihan pekewuh. Adi ada? Pekewuh cara jani konyang kenyat lah alih-alih. Kéngkén jani carané Dwagung, yén sing Dwagung, Gusti Patih tangkilin apa ada punika. Yén ki kena nunas pis, Gusti Patih tunasin, yén sing bang aja Gusti Patih, Dwagung tunasin, raga rakyat katanya. Oke, Jun. Mah. Antos sanggen, yang penting raga ngidang, dok kena ngalih banyak hidup, ya, kan? Tuh, bener. Kéngkén carané. Ah, yang sakit. Nah. Kemudian ci ngaba ari-ari mai. Gusti Patih. Ari-ari. Bingung ya bingung. Ngoyong. Ayo lawan, Cel. Ini takutin. Ada juga gajah lain, nah. Hah? Ada juga gajah lewat. Adi ada gajah lewat. Luang. Santai jelema. Man. Guys. Man. Kalau nanti drop man ada. Engkén ya. Adi engkén ya. Ci parekan si Patih itu ujang ya. Yan. Hah? Apa napi jero kubayan? Kéto maksudnya. Oh, iya ada jero kubayan. Yén kéto satuan jiwa. Bener tampi jero kubayan. Oh, berarti jero kubayan bénjang tadi gitu nah. Ah, jadi artinya katrok nih. Oh, kénten. Hormat mikir sini. Harus kénten. Nah, wong kena nayan itu jero wayan, jero kebayan. Oh, iya ada jero kebayan. Benar. Oh. Kénkén setengah bayu nih. Adongkara. Uli makelo sing ten tepuk, uli suud sancaya dumpane tumén jani tepuk no. Yén sing festival Penglipuran sing nepukang anak tua ngajak awaké yan. Ada kursi ya. Oh, gaya, gaya, gén. Orang wayan nengeng matané. Tadi matané kasar. Baik. Dini ngoyong anggap gén mabalih drama lansia. Nah. Dia barang-barang mai ci ing saket di sekene ya. Jani kéné Pak Man. Nggih. Di Pak Man. Boleh. Oh, bedek bener nyapo kéto masih kapen cai blau. Titiang. Kéto masih cai ari-ari. Orang. Ya, foto aja. Wah. Tadi konyang kan. Eh? Ngomong, ngomong. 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 Wéh. Betul. Lagi ni? Cutetné cai gén sing bakat. Bang beneh peminah di madan melah. Punapi kenikan Gusti nika? Kangrahayuang gumi Penglipuran ini. Ida Anaké Agung suba madan setuju. Mlajeng punika? Keluarga Luh Cemplung kawan Luh Kembung suba masih setuju. Oh. Ingsul ngajak Senger masih suba saeka. Oh, kénten. Lan naik kemajuan jani dini. Indik napi nika? Setuju nika indik napi? Bener. Perubahan. Ada perubahan. Oh. Penglipuran C itu judulnya. Penglipuran dalam perubahan. Oh, Penglipuran dalam perubahan. Oke. Oh, sira jagi ngemodalin nika? Ada investor aja udah mai. Oh, kok Penglipuran? Ni madan Tuan Silver. Tuan Silver. Ah, ni madan Tuan Silver. Kena ia ngelah pengusaha perak. Oke, dan berarti niki keur bangun usaha ring Penglipuran? Pokoknya kena lah. Oke, dan Bener nu bergerak di bidang seni anggon, artinya anggon mikaken para tamu pengen main. Oh, ngelestariang. Kéwala budaya asing masih patut serap. Mangké wénten perubahan niki. Punapi perubahan nih? Contohné. Contohné? Yén dadi pengada kafe-kafe di Ngoyong. Di Penglipuran. Di Penglipuran pengada kafe. Iya. Pengada cewek, pengada nak melalung. Nah, kenapa persyaratannya yang kamu datangkan kamu? Oh, ring dija mangkin genah yén ngaé sumpama niki, Du. Yén sumpama ngaé genah ring dija. Penting tak pas. Oh, dini. Oh, pas. Nyanti. Penting tak pas. Cocok. Wah, halo. Halo. Nyanti apa? Angon steker ada, angon keranjang. Magenep kita ada perubahan. Asal berubah tu. Nah, niki, yéning ting bal-bal matiang, ganti aji perumahan baru. Dong anggon pemesu ni kéné-kéné. Men? Pang ada perubahan. Dia rumah anggon rapi kuno. Kuno dong. Tapi kuno. Amerika suba di bulan, pulas, bener nu di anggon rumah rapi. Ah, ini meniki dagang lolohe i Nyampung, i Kunil. Lu ganti racikannya. Ganti. Ada loloh kencang kan, pang ada loloh sepiritus gitu nah. Pun. Cocok. Pembaruan, Arvin. Oh, ini bantuan ini kok sapunapi sri, sira pacang anu? Suba ada investor. Oke, dan. Tuh, kalau Bang Kepes tuh bakal membiayai. Oh, iya, kan. Yén umpamian investor itu makin sami setuju, tiang malah setuju, sareng Petruk, sareng tiga, tiang boleh tuh, Bang Pis. Iya. Nah, kalau ci mendukung ada komisi. Nggih, nggih, ya, nggih, nggih. Oh, iya. Nggih, tidak macam anu. Masyarakatnya, Bang, ada perubahan. Terus? Nggih. Itu masih cair. Nah. Nggih, tadi mengenai. Nggih, nggih, nggih. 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 Nggih, terus. Maro, maro bakat. Berarti ting, ting di Penglipuran abas. Abas. Bal-bal, matiang. Kafe. Kafe. Ah, i kolok, i grandong, matiang. Matiang. Pang sing mengganggu. Dagang loloh, ganti. Loloh cemcem ganti. Ganti. Red Rebel apa? Red Rebel. Ajo. Oh. Pemesu te ganti konya. Halo. Kan. Halo. Saya orang Malaysia. Orang Malaysia. Kamu manusia. Kamu manusia takon aja. Kamu manusia apa aku? Manusia. Dua. Ini manusia. Manusia. Manusia biasa. Biasa. Manusia, manusia. Biasanya yang ada investor, ada tamu, nak putih kulitnya. Ada, ada. Nah, ujang selem kulitnya, bingung kan? Ya, selem. Ini sekan sugih apa sing tuh bingung. Saya nakonin. Oke, tuh. Atas nama siapa nih, biar saya tahu artinya? Saya ini anak saya. Anak investor artinya. Investor. Saya dari Malaysia. Uling Malaysia. Mau menanamkan modal di Desa Penglipuran. Mau, kita sih mau. Mau. Ya, kanggokan saja lah. Mau menanam modal. Tanam modal saham ini. Bagaimana kalau saya Woi, oyongan né, aduh, bos genit gitu. Genit dori né, apa, aduh, gas-gas resem. Yang genit ini, dini gagas. Mau bisa bahasa Bali ya? Bisa, napa biasa di Bali? Oh, udah biasa ke Bali. Sudah lama di Bali. Oh, udah lama. Kamu manusia? Hah? Manusia. Manusia. Di mana tinggal? Di Malaysia. Lah, di Bali? Di Segara. Di Segara. Iya. Pas saya kena tabia. Iya, iya. Cara iya, iya. Cara ngorta aja i kolok tadi. Milu manular. Menurut awak yang kena awak bahasa Malaysia. Tapi jani raga dadi jelema sing nyandang raga nulih penampilan. Men? Yang penting isiné asal beteka ya, apa tujuan? Apa tujuannya? Asal menguntungkan, jalan. Jalan. Asal merugikan, out. Out, nah. Kénkén tujuan takonin tujuannya. Oh. Saya datang kemari. Saya mau cari orang yang saya kasih uang. Hah? Woi, hah? Kasih uang. Kasih uang? Coba. Enggak, enggak. Orangnya pendek tapi gemuk, badannya hitam-hitam. Badannya hitam-hitam. Iya. Gemuk. Sudah sekian ringgit dia ambil uang sama saya. Oh, beliau di pis gemuk badannya sih. Maksudnya, anu, sitang misi tato, yang misi tato selem, ya lek ini minuman. Tidak, tidak. Oh, tidak. Tidak. Oh, dong, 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 ya lek. Oh, dong, dong. Dong. Dia, tidak. Dia, udah itu ada bahasa tidak, tidak. Dia begini, perutnya itu. Oh, perutnya gini. Oh, basangnya gedé. Yang kéné curiga, sing Gusti Patih. Iya, iya, iya. Hah, iya apa? Pelatih dia, pelatih. Gusti Patih, pelatih. Pelatih. Maksudnya ini, oh, Gusti Patih buat tunian tuh. Oh, sudah mengambil uang banyak? Sudah banyak, 1.000 ringgit. Oh, 1.000 ringgit tujuannya untuk apa? Saya untuk menanamkan modal ke Penglipuran. Oh, apa yang ada di Desa Penglipuran akan didukung menanam saham di Penglipuran? Iya. Oh, artinya menanam saham itu dalam artian bambu yang ada di Penglipuran, bangunan tradisional itu akan dirampas atau gimana? Jangan, jangan, jangan. Hah? Kok? Saya melestarikan itu Bali. Oh. Melestarikan Bali, mara Gusti Patih urina ngabas. Jangan, jangan itu ditebang. Jangan, mana? Saya ngerti, no. Ning urip jangan ditebang. Oh. Ditebang maksudnya. Oh, lu iya, iya. Jangan tebang, kayak itu. Oh. Men orang ditebang itu. Artinya yén tamu ini luwung badin. Ia ngelah modal, tapi urina nyaga raga tradisi di Penglipuran. Saya ke sini menanamkan modal ke Penglipuran untuk melestarikan leluhur nenek moyang kita yang dulu. Oh, yang dulu. Biar lestari, saya bisa promosikan ke Malaysia. Malaysia. Berarti ya. Bagaimana kamu diem? Anu kéné, Raja. Saya bukan raja. Raja. Raja gitu maksudnya orang Malaysia. Tuan, tuan. Oh, kéné, tuan. Kéné macam orang tuan. Orang maro, maro, Reno. Berarti raga nu bingung nih. Bingung. Kéné caranya jani, ia orin kan kembali melu ke penginapan di tongos ini pules, nya raga natasang kasal ketemu maru hubungan ben alih ya. Bingung. Kalau saya tidak ketemu dengan orangnya, saya mau lapor. Orangnya, kata orangnya. Saya kan orang Malaysia. Sekarang begini aja, Tuan. Biar tidak bingung dan mempersingkat waktu, Tuan kembali aja ke tempat Tuan tinggal di Bali. Nanti saya sama Pedro akan mengurus. Karena saya adalah warga asli di Penglipuran ini. Jaga Penglipuran. Iya, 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 siap, siap, siap. Oke. Silakan kembali. Oke. Kalau saya nggak warga? Hah? Kalau saya nggak warga? Warga, warga, warga. Sih, siap banget. Kalau saya nggak warga gitu. Pak, begini. Ini orang antik mau dijual. Sing dong. Genap lagi beli. Boyongan, boyongan ibu nagih tamiu, nagih meli doang. Kadéna kuluk cai. Kadéna kuluk sing mabelor, kadéna dadi jual nih. Oh, yo, gitu. Bingung lah, pes, arti cang bingung. Kéké cang ya. Gusti Patih ngorahin anu nih, bedang perobahan. Begitu nih ngorahin rajané. Jadi gini kan, tuh ninggal apa-apa, kasal sampun mantis raos Sri Patih, jadi setuju. Oh, gitu. Nah, cang, yang gitu, cang, kéngkén, cai. Apa penting, jadi oyongan bertahun-tahun, apa tekang, yang bebes tekang, jani bang berbunga ya. Oh, gitu. Bener. Nah, main. Itu paling lu, oh, gitu, kéngkén, cang. Sakat, main. Engkén karena caranya nih. Disi apa bang majalan? Bisa. Ah, jalan, jalan. Sakat ada tepuk di jalan, tiba-tiba, ya, urut, adep. Nyanyi tepuk, adep. Lu? Dalam. Bodoh. Bodoh. Ada cara lemu ulinan sing oyong-oyong. Nyak, nyak cara potongané nyampuh kéné kéné, San. Oyong, oyong. Dengan loloh kéné. Oyong. Eh, wah, né mari nyampuh né, né, Pak. Adi bisa gedénan panak né keninan né. Gén panak. Né? Oh. Aduh. Niki mbok tiang. Oh, né mbok. Nggih. Metawang, raga medekap, do naké ngajak modél. Kena sasaran kan dia, mara ari-ari, jadi godél. Ada bulé lagi beli. Cucuné né, Kak. Ah, takoné sih, Dro. Kumpi. Kumpi. Ah. Kumpi, aduh. Ci aja ngomong, ada keliat-keliat aja ngomong. Kak, kemarin ada kena ngalih naluh. Sing. Jani kesempatan. Ada, kena ada sing ada. Ada. Ah. Mumpung awak cerik né, kang ngelem mesin. Mesinnya jak uli betén bongkot, nah, saya. Bisa, bisa daksa karbit kan cucuné. Asal ogok-ogok anak orang kenal. Ai. Main nih. Ya. Yén ada kéné rayu paling dulu. Ah, rayun, nah, rayun, malu rayun. Rayu, udah rayu. Rayun, nah. Kayaknya orang nyaman, lah. Ayo, cowok, nah gitu. Ah, coba sih, hai cewek, gitu. Hai cewek. Hai, Buddha Kala. Si Buddha. Sing engkén, hai cewek. Hai, Buddha Kala. Apa? Hai cewek. Dan kita. Ah, bin. Hai cewek. Hai tuyul. Wéh. Buddha Kala, tuyul. Nih, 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 ané tegahan rayu, hai cewek. Nih, nyengkén kenal lah. Hai cewek. Hai cewek. Hai cowok. Bapakmu tukang ojek online ya? Bapakmu tukang ojek online ya? Sing, bapak Anda mati. Kok tahu ini, kok tahu? Kok ulang, tahu? Ulang, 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 sayang. Ulang. Bapakmu tukang ojek online? Ulang, sing gitu. Boleh enggak? Hai cewek, gitu, ulang. Biasa nggak nas makaplok, bungut. Hai cewek. Hai cowok. Bapakmu tukang ojek. Bapakmu tukang ojek online ya? Aku tahu. Tabrakan di kubu mana? Men tabrakan di umah. Adi di umah, di kubu. Kubu. Umah. Jar tabrakan di umah. Emang ini motornya di umah. Gua mau pelasan ya. Gua pelasan. Tabrakan di umah. Sebenarnya jak duwone nyén pang sing pelih nyén bakat terus ajak macana sing nawang nyén sebenarnya jak duwone. Bener. Boya tawang asli raga nak uling pata-pata dini tapi nak sai tepuk tapi sing tawang né nyén asli uling dini apa mula ngekos di Penglipuran sing tawang. Wadah. Enggak. Sing kan ngelindang mirip nenek. Ada sing ngelindang. Yang anggon mantu kayak menyampuh. Oh, anggon mantu. Ini anggon cucu gitu. Oh, oh. Nih, nih, nih apa nih? Niki napi niki? Sing ya RCTI oke niki. RCTI oke deh kan? Jeneng jelek cara oke. Wah. Apa ya? RCTI oke, jeneng ci jelek cara oke. Nih kita. Lawan. Ini lawan anak ya. Awak di telun ngorang anak tua cara tuke. Jadi itu oke. Ini tawang cara dongkang ibu nih. Iya. Iya, jalanin. Oh, berarti ini mantune menyempuh. mula Penglipuran, asli raga asli Penglipuran, tapi sing taén ngoyong jumah. Adi bisa sing taén ngoyong jumah aja dulu nih. Nak di rantau ngoyong bemet, ngoyong di Penglipuran kéto-kéto kan terus. Ah, sing, kéto sing. Aduh, ini nah, mumpung ketemu tumbén ini sing kéto. Nikmati dulu pertemuan ini. Oh, kéto. Ya, nyén nawang jani kan saget tepuk nyén. Hah? Nyén jani kan tepuk jebén tepuk nyén. Maksudnya? Nyén jani boy nyak. Sing karuan, Nén. Hah? Dong orang jani tepuk, jani yang bisa tepuk. Ini. Yang namanya lakar, bener lakar tepuk, ketunduk bener raosé, bisa lantang tuh. Oh, gitu. Ingin perubahan. Oh, gitu. Pang tawang ngomong lebih jelas. Nah, kéné, Kak, ya. Ajak melali tuh. Bener? Lalinya. Iya. Pang taén juang melali tuh. Di sini aku di Penglipuran tahun kau cek. Sing ajak. Ajarang bohongan baru. Kan, raga ngelah tiket lebih, ha. Hah? Oh, mau ngelah tiket. Ah, ajaknya. Nyak ajaknya. Ajak kau melali keluar. Melali jak dua. Tapi lu yang beli tiket. Itu Kak, ngon sina. Nah. Ingat menék kan? Oh, ngajak banyak aja. Bagus, makasih. Naik pesawat, naik pesawat. Oh, naik pesawat. Pesawat apa tuh? Nyana dia ada Kak ngalah nyama nyén bin sebaya jakat anggon foto tiket yang boom lali Kak kan banyak. Nah, bobo ada tiket tinggal menék kan? Naik pesawat. Hah? Tiket bayang ya. Naik pesawat? Ah, nah. Pesawatné kawan. Apa? Lembu Airline. Mawali Pekak, mawali ke Merajapati. Nah, nah. Duh, itu aku Pekak. Siurin menék Lembu Airline. Lembu Airline. Oh. Gendingan awak bisa. Ah. Di telun. Nggih. Né mémén awaké cang ajak. Nanang né cang ajak. Ibu maru di telun lebihan petel, dén. Apa baik kepetang ibu né? Nah, nah. Sekoning ke dalam puri. Mémén yang lembu cang ajak kan sampai ngaran bangko. Kéngkén? Gending, ah, gending. Gending, ah, nih. Nda ja beli liu munyi cara bébék, bébék, bébék. Liu munyi ngobrol janji, wa, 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 wé, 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 wé. Jungklang-jungkling mencintai, nguda beli mengingkari, aduh sakit hati ini. Saudin ya, Bro. Saudin. Laguné mara Saudin. Apa ya laguné Pétruk? Kéto Saudin. Sing ya kéto, pang timpal cang sing malpan gendingané tumbén gagasan baru. Ah. Yén cang gendingané cara i, nyén dari uli Buleleng to. Nyén. I. Nyén. Agus, ya, Agus Pirato to. Oh. Bagus Wirata. W, W, W. Sing P to Pirata mamisuk. Bagus Wirata. Aduh, blé, blé. Bagus Wirata to. Wah, bukan yang alon. Oi, a, e, o. Mati. O, a, o, e, di e, a, e, o. O, a, o, e. E, ada benar. O, a, o, e. Ini ngendi, Kang? Bagus Wirata. Iya, ngelah. Men? Ya, cang penyanyi apa sing? Sing. Besik belih to, telanjangan to. Menengken gendingan Pétruk, ya. Mong. Apa? Wah, matané bebarak. Engar mulu. Ais. Ais. Oh. Tanu ingat-ingat. Tahu aja kan, Sap? Apa ngesap? Beli dot lakar nelpon tekén adi sing juari. Bodoh. Ujan ning tengah kamar. Sing engkén, sing engkén. Beli dot lakar nganggur umah adi sing juari. Hei, cara punyan awak cenik, amun to tegané kan kudiang to. Sira ngabaran mriki menyonyok demen sing. Ngudiang Kak sing juari nelpon. Biasa, sing ngudiang sing. Nah. Aja, sing nelpon SMS, iya, iya. Sing juari. Chatting, chatting, sing. Kéngkén to? Kéngkén né? Bisa tetanus bungut jangan. Ada kéto? Cuma sama bara ngosor. Sira mau bener, sing ujang misi kéto, magending, magending, ya. Melang ibu nah. Nah. Awak suba tua. Hah? Nah. Sing ngelah logika. Cang di muka umum, cang gedang lu. Kéngkén dong pilar, cang bisa pilar, cang. Pilar, cang bisa di mana? Viral, kéto nah. Yang kenal di kéto. Viral, viral. Apa? Viral. Bisa viral, cang. Kali ngenah di kutub itu. YouTube, YouTube. Di kutub. Di apa-apa? YouTube. YouTube. Kok pelem sih nengke. Cak kita nanam hidup-hidup sama nah. Katanya dua. Bungutnya nyelensok. Aduh, tuh udah jadi mari-mari tadi. Eh, ada di muka umum dong, gimana? Nah, itu ya sangat-sangat bé. Tumbén nih ketemu di pelipuran, pragat festival, makanya ngalih pemenang, anak itu ngalih masih pemenang. Dek itu angkat-angkat bé. Kan iman dalam bungutan. Nah, awak pikiran bi, nak lén kawang aliang ibuné, méméné cang banget. Buat nengeng mata. Dajang awak ngawak beli mamunyi, ngaé bajang tiang sing maji. Dan nyalekan anak dogén bisa beli angsap, dogén tingkah beli nih. Eh, ci gejer-gejer pada sini kita ngerti lagu itu ngerti. Cek. Santun. Baru magending kéné ya. Si cek santun. Nguda-nguda buah waniné meli nangkelan semangka. Dua-dua cara beliné barang bangka beli masih kanggo. Oh. Gadang-gadang buah waniné biu kayu. Nasa punya. Artiné? Macam-macam ceria nih. Hah? Melayu yang anak tua. Percaya ndak? Padang arit nih gitu tuh, Bang. Hah? Padang arit abah godel nih gitu tuh, Bang. Apa? Padang arit abah godel. Sungai Gayo. Ais. Eh, segar. Ini dia calon lindung ujain. Harus banget. Sing lindung ujain. Eh, anak, eh. Coba ada sing lindung ujain. Man. Ketekong pentil gitu, kelebang, kelebing, kelebang. Takonin, Edro. Engkén ya né Kardini, kernu tilah di Penglipuran apa nyak cara idén ragané jak ci mara. Hah? Dagang. Dagang, Tut. Adi? Ya, dagang lolo, dagang apa, ganti. Suud madagang. Bangun, ada bantuan. Ija, Man. Beli modal. Orang Malaysia ingin perubahan. Waduh. Walaupun tidak akan merabas bambu, tapi suud dagang lolo. Apa ada? Red Black Label. Kayak black. Ngelek-lek aja ngomong ten black. Black. Red Label. Whisky. Ah. Gampang, alih modal ning bunga. Apa ngadan gitu? Perubahan minum. Minum. Bedik, ngamah, arak. Yéh putih, yén to kuning warnané. Alék, barak ada warnané. Aduh. Black. Belum. Yén, nah, ajan, jeg suud dong anu mesti lolo, jeg suud bukuno, bukuno to. Yén nu jani matanaman té, kepidan san panén té, yén bo dadiang pipis, sinah berkembang pipis dadi. Kalau ada bangunan kafe, ada tamu liu dini, wah, jangan musik jeduk-jeduk, wéh. Wong maju désa Penglipuran. Kéné nah, Bli, nah. Engkén, setuju, setuju, pasti setuju. Nah. Ampura nah. Ampura, engkén. Yén tiang sing julap. Hah? Tekén apa nanti kain black? Apa? Black, Black Label. Black Label. Black Label, Red Label. Yén dini nak suba, mungkin saténé barang luar. Dini nak bada. Hah? Di kenapa? Yén sing mula nyi genit sing ada nak rayu. Sangsot. Adi ulang-ulang. Oh. Nah, jani kéngkén. Ah, kéngkén kéné. Demen apa sing orang mesing? Sing, yang mau ada nang ulat dia. Waduh. Oh, ané kéné-kéné gaya dia. Nah, ulian né pariwisata tuh. Sing ya kéné. Ya ulian kain belék itu harus pariwisata. Kepidan sal manasin ya nu kayak gitu, ben jani investor pipis kalau bangun, bukan ke belum, mau balik kori. Cang sing perlu kén pikir. Berkembang di otak, berkembang. Cang ba mengembang, cang. Cang bén kembang anu, bé. Singa yo, pikir. Da nyén ngusak-ngusak désa cang dini, cang sing butuh pipis, cang sing butuh, cang pipis diolas, diperlu cang mau. Oh, sing butuh pipis. Bener tau pipis sing memah, mai. Sombong. Macam ada perubahan. Setiap 6 bulan cang benampi belen patung 5 juta, Pak Kawan. Iya, yang tuh berkembang sing 5 juta, 20 juta, man, ya, kan? 20 juta tuh nu ada plus-plus téh, plus-plus kalau muda mai. Ih, bu jelas tuh ngai perubahan tuh. Oh, cang nampi plus monto désa cang ambruk nyanan dini cang sing ngalih gaé. Kayaknya nih. Terus kecewa. Sing ngalih gaé, sing ngalih gaé, sing ngalih gaé. Kéné nah, terus terang artinya order jak dua. Yén sing maksudnya yén bo nyak setuju, udah kal nagih pipis orang. Abang aja mulih kadung sing orang aja nyamuk sing engken. Yang perkara yang buron gitu, nang mai orang ngerayu cang nyak ya cang. Lho, nyén kan anak jani amat sing idang kéné. Bro. Mas, cang itu cang alih ya bosmu. Mas, cang itu. Raga nak maklosan sing memaksa, yén jani pun bukan galah kéné nyak apa sing yén sing orang nyak, yén sing orang nyak, orang pasti nyak. Sing itu mikir. Kan awak engken. Ih. Oh, mara cang lo. Jelas, raga mau ini dulu, ajak lu, ajak dua, engken. Itu mana kan kengken? Ih, nyak apa sih? Berarti you memaksakan kehendak you dengan saya nih. Jelas, raga kan nggak perubahan untuk lu, untuk penglipuran. I don't know. Saya tidak perlu perubahan yang seperti itu. Jadi apa kan jadi, Ben? Jadi gini, hah? Sing nyak paksa, yén sing nyak perkosa ya. Ya, perkosa. Nyak apa sing? Hah? Iya. Betul. Nyak apa sing? Ayo, Cik. Jangan bareng, Cik. Jangan maksudnya nih. Nyak apa sing? Ben cepok ngomong nyak apa sing? Yang peng satu si menakut. Merasa, merasa. Siap-siap, milu ikut. Siapa lontongnya? Kaki jauh. Hah? Betul, kata jelas, betul. Kenapa sih? Hah? Kenapa sih? Kenapa sih? Aduh, lah, kéngkén kenal cine, cine kenal ada cang-cang, kenal ada cing, jadi kok campur kan nih? Iya, sing nyak ya, kéngkén kenal cang sing tua ini. Udah sing pang nyak ada cang. Wah, pang sing perkosa, oh. Bangké. Bang apa? Beli sing nawang unduk ja, Bang. Kan apa nih lagi jual? Lengah, beli. Aduh, cang isi bejo. Cang orangnya suwun pedagang lolo. Iya. Aduh. Ning isi. Cang orangnya suwun pedagang lolo. Kita cang suwun kayak anyam-anyaman ini. Men muda anu gitu. Kerajinan bapak. Ci panawang, ci panawang nak kalau ada investor, mai. Kalau ada perubahan luar biasa untuk penglipuran tanah ini luar biasa nih. Men, do kedek, jadi milu orang nyak nih, man tipis, jak dua ci, jak udah lah timpal, bodoh ci man tipis. Enggak. Yén bungut ini bayar aja investornya bangki. Nah, tuh. Ngoyong nih malu, adi ci miagan celana cang ijo aku nih. Ih, lengah. Nah, urusan celana ini. Anu, pokoknya ci nyak ya, dia mau lengah ci. Ya. Adi. Sing perlu. Dia jangan aja sugih. Ini sing berkembang otaknya, Ndro. Oke, oke, caranya. Sing berkembang. Sing ada perkembangan apa ya? Ci sing nawang berita nak konyan Dwagung setuju, Gusti Patih setuju. Adi cai banyak cenik-cenik ini sing setuju. Ya, Mas, aku Amun Dwagung uling dija, setuju. Dwagung ini paling utama di Penglipuran, setuju, mesti patih orang itu. Wéh, ya. Oké. Tiang sai pules di puri ngiring kadi linggih Ida Anak Agung. Hah? Tiang bong menjadi saksi hidup Ida Dwagung sing ada setuju hanya ada penekanan boyong-boyong. Iya, mesti patih kan juga gitu ya, cang ya. Payu jakan. Anggota itu Tapi sing beres, Gusti Patih penangan paling luar. Benar, tuh, anu. Benar, lugra titiang Gusti Patih. Lurus, lurus titiang punapi niki, dados titiang pejangkalan sareng ketiga niki. Jelas-jelas sih berkembang. Punapi niki? Aduh, nika sami sama setuju niki, adi paksa dia sing nyak. Nengken. Nak ngraos apa né setuju sing setuju? Tiang wau Gusti Patih nika wénten investor kal mriki. Nak suba setuju. Hah? Setuju. Kemudian to Yogyakarta. Ni perlu pekarangan, ni perlu mula bakal raosan, iraga siatin jani investor to pang bakat pipis kena kemudian. Kemudian aja nyama, berangkat pekelakuan udah investor. Pipis investor, Pak, jadi tahu. Hai. Ni tukang layang, ni, ni, provokator, propaganda benar. Mun mangkin Gusti Patih nika konyang bersetuju ada investor, mangkin niki sing setuju bingung. Nah, mula saja dijawab bener, maunya orang setuju. Nih masih orang setuju gitu. Setuju. Oh, setuju? Setuju. Nah, ini masih setuju, makanya angkat nih. Setuju, tapi Ida Dwagung sing. Nih, nak sing. Cenik, nak cenik. Apa nak cenik bekelih? Tawar, tawar. Nak cenik. Wah. Nak kelih cenik, oh. Si Patih. Bin, né teko. Wah. Ini orangnya. Hah? Di mana uangnya ini? Maaf, Tuanku. Kalau Tuanku menginginkan uang dari saya, uang sudah habis, saya bagi-bagi kepada orang-orang ini. Eh? Kenapa uang saya dibagi? Itu uang untuk masyarakat Penglipuran. Artinya kalau orang-orang ini saya nggak kasih uang, dia akan tidak setuju dengan program yang kita akan gulirkan. Apa proyek emas akan dibatas semuanya. Saya bukan bikin proyek. Saya bukan bikin proyek di Penglipuran. Oh, maunya apa? Saya ingin melestarikan hutan bambu yang ada di Penglipuran. Nah. Waduh. Berarti ini usaha, nih. Berapa ringgit kamu sudah kasih uang untuk membiayai semua yang ada kegiatan? Waduh. Ini usaha, Pak Dil. Nah, setuju malah nih, Pak. Maksudnya Mang Pes siapa bukan yang, untuk yang merubah. Kasih uang? Saya belum. Saya belum. Saya sing ada Mang Pes, saya nggak ada dapat uang. Saya mau lapor ini. Ini lapor. Niki, niki. Kan bekelakan kau transfer kayak nih. Aduh. Nih, Bro. Nih céléng alas ini. Saya tidak ada orang luar mau merusak desa Penglipuran. Nah. Saya orang luar ingin memelihara Penglipuran. Kenapa Anda yang merusak? Nah, ini sing cocok nih. Ini orang luar balik ke ngelestarian, nah, udah nih boya-boya. Ada nih, Ci, guar-guar, mara dong sing mana pun nih. Ini aku mau bisa, baru. Nanti nagih memperkosa. Nih, kalau transfer kan kita. Tapi transfer, baru konyang, aku nih setuju, Dwagung setuju. Begini, begini. Oh. Saya minta uang saya dikembalikan. Nah. Uangnya sudah tidak ada, Tuanku. Kamu di mana uang saya? Tolong tuh, Raja. Oh, ini raja. Saya raja Malaysia. Oh, peturu raja betul ya. Aduh. Saya marah ini. Uang saya tidak karu-karuan. Wah, Malaysia mah ke Bali. Penglipuran. Saya dari Malaysia ingin promosikan ke rumah saya di Malaysia. Saya sudah kasih uang untuk Desa Penglipuran sama orang-orang ini. Paman, dong kéné laksanan pamané mara. Yén amoné suba tekes, raos yané uli dura negara teka mai, bakal ngemang ragané modal. Kal anggon ngupa pira ada ané dini kal ngemang ané panjak-panjak gelah ané ngaé ané ulat-ulatan to makejang. Né jani paman ngorin lantas panjak-panjak gelah. Pang mabat sahanané ngalas, tiingé ané ada dini. Pang ngidang lantas pang sing ja ada buin ulat-ulatan kéto keneh paman. Dong mabading sang keneh pamané jani. Coba. Dados iwang antuk titiang nampénin nyit ipun investor waktu. Dong ulian pipis paman. Suba lantas pelih ben paman ngenehang kéngkén raos yané jani. Jani kéné paman, kéto masih cai nyai ajak makejang. Nggih, titiang Ratu. Mapan suba mabukti né jani, ada lantas tamu ané bakal ngemang raga ngidih. Kal nanem modal koné dini, lan lestariang ané ada suba ada dini di Penglipuran. Betul. Da buin lantas rombakané kéné né kéto to. Lestariang ané suba-suba ada. Panjak tamu dura negarané makejang teka mai. Itu masih tamu. Iya, iya, begitu maksud saya. Kamu tidak mengerti. Nanti kamu saya seret ke meja kacang hijau kamu. Kacang hijau. Tuan investor, gelah bakal masilin nyén ada beranan ragané dini ané nyuang kin pengabdi. Tidak perlu, tidak perlu, tidak perlu. Tidak perlu. Kasih saja modal untuk usaha yang ada di sini. Piara kebun bambu yang sebaik-baiknya. Itu warisan nenek moyang kita dulu. Oh, saya permisi dulu. Oh, iya, iya. Saya mau kencing ini. Oh, iya. Inggih, ampura titiang. Iwang antuk titiang maksana, Wah. Paman, titiang. Da tulantang jani. Yén suba paman suba marasa kén pelih buka jani. Lan ngidih pelih kén para panjak-panjak ajak makejang. Ané makejang ané suba baang paman lantas pangasut ané jelé. Lan né jani ngidih pangampura ring Ida Dané makejang. Ah, betul. Dari semeton sami. Terus, seperti Man, nah mapan suba lantas tamuné suba memang jani modal ajak makejang lan mapamit kén Ida Dané sareng.